Aceh mulia. Ya Tuhanku, rahmat peusampoe, neugri Aceh nyoe beumulia. Rahmat neulimpah meutuwah asoe. Boh atau peukabicah kiban nyan muphom kamoe ya. Ya. Perjuangan Aceh Merdeka jinoe siat mantong tapeubeudoh keulayi. Jadi tapeubeudoh keulayi dari nyang ka reubah sama masa dan insya Allah jinoe ka meusaho keulayi pejuang-pejuang nyang memang ka geuteupeue bahwa perjuangan nyoe mantong na. Dan untuk tujuan nyang saboh, ka teuntèe geutanyoe meusti solid. Nyan, peureulèe na saboh kesatuan dan Ma AM, Aceh Merdeka. Aceh Merdeka makna jih independen. Berarti hana tadeungoe peurintah dari bangsa laén. Hana tasimak, hana tahormat-hormat deungon simbol-simbol laén. Nyan kheun independen. Nyan kamoe masalah independen. Kru seumangat keu droen mandum nyang ka aktif bak FB secara langsung, nyang ka lôn peugöt baroe nyoe hanya untuk taduek-duek, tadiskusi, lôn peureulèe teupeue na masukan-masukan nyang ka lheueh neukirém lewat inbox, lewat SMS, lewat telepon-telepon, baik nyan video call dan seterusnya. Nyoe keuh tujuan. Kadang-kadang na nyang hana sempat lôn teupeue, neupeuteupeue oleh droen. Atau na nyang hana sempat lôn peugah, neusampaikan oleh droen. Kemudian lôn keumbali menyampaikan peue nyang memang nyoe nyang gohlom lôn peusampoe. Nyan tujuan lôn peugöt FB Syekh Qigam. Jadi kon untuk gaya-gaya, kon untuk lôn jak mita YouTuber, lôn kon YouTuber sabe-sabe lôn peugah. Lôn adalah ureueng Aceh, lôn adalah teumasuk na di dalam anggota GAM atau anggota AM nyang dari thôn 78 sampai uroe nyoe geutanyoe mantong tameudong, tameuglong bak ideologi Aceh Merdeka. Nyan haba nyan adalah hak bagi lôn untuk lôn sampaikan nyan. Hana khawatir lôn meulanggar ini, meulanggar itu, oh, karena MoU Helsinki pakon nyan tapeugah. Wajéb tapeugah, karena perdamaian nyoe terjadi lôn peugah antara GAM, GAM nyang revolusioner oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro dengan RI. Kemudian, GAM nyoe diambil komando oleh Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS. Nyoe keuh nyang jeuet keu persoalan uroe nyoe 15 thôn hana selesai. Nyan kunci persoalan, nyan sumber persoalan. Sedangkan GAM nyang geurevolusi oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro nakeuh GAM nyang beutôi-beutôi berjuang ateueh perjuangan menuntut Aceh kembali sebagai Aceh yang berdaulat. Nyan adalah harga mati nyang ka geudoktrin, nyang ka geupeusumpah oleh almarhum Teungku Muhammad Hasan di Tiro bersama rakan-rakan. Ha, nyan sabe, nyan pahai ka lôn peugah-peugah. Dan droen meukan teupeue cit. Rak hana lôn peugah, nyoe droen meurasa ureueng GAM, berarti kamoe peue. Ha, hana lé tajak kieh-kieh keudeh keunoe. Tapi pakon ka teujadi damé? Damé lôn peugah adalah saboh ending, saboh perjuangan nyang ka puncak terakhir, maka terjadi damai. Ternyata di dalam perjalanan, sabe lôn peugah, damai nyang dicok oleh Malik Mahmud CS nyoe na saboh kejanggalan, nyoe na saboh lagée hana saboh kesepakatan kepada untuk semua, untuk tanyoe mandum. Hana rekonsiliasi, hana duek pakat rayeuk dan seterusnya. Ha, nyan keuh dasar bahwa perdamaian Helsinki nyoe hana peue lé taharap, karena nyan ka icok untuk kepentingan pribadi dan kelompok. Dengan ditandai dibubarkan GAM nyang ka lheueh gerevolusi oleh Teungku Muhammad Hasan Tiro. Soe yue bubarkan nyan? Ha, dan kemudian GAM digantoe ngon KPA. Soe yue nyang dibubarkan KPA nyan, dibubarkan GAM digantoe KPA? Nyoe keuh peureulée tatanyong. Ha, jadi ho GAM-GAM laén, anggota-anggota GAM laén, peu kheueh nyang KPA nyan tok ureueng GAM? Nyoe kheueh nyang jeuet masalah bagi geutanyoe uroe nyoe. Maka wahai syedara-syedara lôn, ureueng syik lôn nyang senior-senior, ureueng tuha-tuha nyang Aceh Merdeka, nyoe ka jeuet neubeudôh nyoe, nyang mantong na umu geubri Allah panyang mantong, nyoe harôh neupeukuat keumbali. Keutika kondisi Aceh ka lagée nyoe, meunyoe ureueng tuha-ureueng tuha, teumasok lôn masok ka ureueng tuha, dan na nyang leubeh tuha lom ureueng-ureueng 76 nyoe, nyoe uroe nyoe lôn keuneuk himpon keumbali. Lôn keuneuk jak tanyong, lôn jak keuneuk musyawarah ngon nyan, dan geutanyong keuneuk musyawarah ngon ureuëng-ureuëng. Peu kheueh nyoe ka beutôi cara nyang dicok oleh Malik Mahmud, oleh Muzakir Manaf deungon dibubarkan GAM, deungon dikoh beudé GAM? Nyoe nyang peureulée tatanyong syedara-syedara lôn mandum. Dan meunan cit, keutika Aceh ka lagée nyoe rupa, hanco, leumbur, hana lagée cita-cita, maka keutika uroe nyoe teujadi, soe nyang tanggong jaweueb nyan? Na kheueh Malik Mahmud CS, Muzakir Manaf CS, maka bak ureuëng nyan talakée tanggong jaweueb. Dan keumudian, lheueh tapeutreun si Malik Mahmud nyan ilée, nyang ka lheueh 15 thon tabi wewenang peunoh untuk jeuet keu wali, teunyata kon wali untuk keupeuntengan bansa Aceh, tapi wali untuk keupeuntengan keulompok, yaitu Partai PA. Nyan murni. Maka uroe nyoe geutanyoe mandum bansa ateueh nan GAM, ateueh nama mahasiswa, ateueh nama santri, ateueh nama teungku-teungku dayah, ateueh nama tokoh-tokoh akademisi, ateueh nama tokoh-tokoh masyarakat, ateueh mandum bansa Aceh uroe nyoe tamupakat, tameusapat bak tanggai 26 buleuen 3 2021, tajak peutreun Malik Mahmud atau tajak lakée tanggong jaweueb bak Malik Mahmud CS dan bak Muzakir Manaf CS. Keutika nyan ka ék tahimpon droe tu meujuta nan u Banda Aceh, maka keutika si Malik Mahmud nyoe ka ék tapeutreun, maka kondisi Aceh nyoe taseurah bak ulama. Taseurah bak ulama, peue nyang teuhasil dari ijma dan ijtihad para ulama meunentukan peusoalan Aceh uroe nyoe, peu kheueh jeuet lagée nyoe, lagée nyoe, nyan barô jeuet taseurahkan, barô jeuet tadeungoe dan taikot keutika ulama ka meunentukan sikap. Nyan kheueh tujuan daripada geutanyoe meukumpôi uroe nyoe bak tanggai 26 buleuen 3 2021. Nyoe ka final, hana peue khawatir. Nyoe ka hana peue nak tayong-tayong lé, peue jadeh hana jadeh. Nyan sabe lôn peugah. Nyoe ka jadeh. Tinggai jinoe neupeukuat droe anu di wilayah-wilayah, di keucamatan-keucamatan, nyan neupeugöt komando per keucamatan. Ha, hana meucéh neupeugah bak lôn, neupeugöt aju komando nyan. Karena geurakan nyoe kon geurakan lôn, kon geurakan keupeuntengan lôn. Nyoe geurakan keupeuntengan geutanyoe mandum, syedara-syedara lôn mandum. Nyan meuulang-ulang dua. Keutika lheueh tapeutreun Malik, keutika lheueh tapeutreun Muzakir Manaf, maka taseurahkan bak ulama. Geupeugöt ulama deungon musyawarah besar, musyawarah rayeuk. Peue nyang geucok sikap oleh ulama, nyan kheueh mungkin umat akan, umara akan geudeungoe dan akan geuikot. Karena ulama meunyoe di Aceh adalah yang memang harus tapeumulia, nyan adalah warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi keutika si Malik uroe nyoe ka 15 thon han ék diselesaikan peusoalan Aceh lagée cita-cita bansa, maka geutanyoe wajéb sibagai bansa Aceh untuk tajak peutreun Malik Mahmud, tagantoe ureuëng laén. Tagantoe ureuëng laén mungkin kon lé tugaih geutanyoe, taseurahkan bak ulama. Nyoe kheueh syedara-syedara lôn mandum bansa Aceh bansigom donya. Nyan ka, nyan bék lé jak teumanyong lé, jak telepon lé nyang kira-kira hana hubungan untuk nyoe. Ha, jadi watée neutelepon nyoe lagée nyoe, ka lôn bi keuseumpatan. Neutelepon, peue nyang na masukan bak droe, karena nyoe na telepon saboh treuk, keutika itamong telepon droeneuh, berarti jeuet lôn peugah haba, barô jeuet lôn jaweueb langsong, seumoga aneuk bansa pun dideungoe. Umpama jih peue nyang droeneuh bi masukan nyang mungken lôn hana seumpat lôn peugah. Karena beuneuingat, nyoe adalah kon misi lôn, tapi nyoe misi geutanyoe mandum. Nyoe kon tujuan untuk lôn, tapi tujuan untuk geutanyoe mandum. Nyan neumat. Jadi bék na jak fitnah-fitnah untuk deungon jak peugah nyoe, jak peugah jih. Ha, lôn ka lheueh lôn sumpah bak video padub-padub boh. Jadi bék lé tabahas nyang hana peureulée abéh watée. Inoe nyang peureulée tabahas kiban cara. Tanggai 26 buleuen 3 nyoe, ha, buleuen 3 nyoe beubeutôi-beutôi troh target, beuteugeurak hati bansa geutanyoe mandum. Jadi nyang ka itamong-tamong di dalam peundukung peukhianat atau peungkhianat dan aneuk cuak nyang lôn, nyan hana peue pakat lé. Nyoe tajak geutanyoe nyang lôn peugah mantong gleh, mantong taglong bak jalan nyang gleh, ha, bak teumpat nyang gleh. Ha, nyan sabe lôn peugah, nyan keuneuk pakat. Nyang laén cit hana peue tapakat. Ha, dan subhanallah, lôn apresiasi keu syedara-syedara lôn nyang ka geubeusuara, nyang ka geupeugöt tindakan-tindakan untuk peusaboh anggota GAM bak garéh GAM. Na cit nyang ka kunjungi-kunjungi nyan mandum bak teumpat-teumpat almarhum para panglima-panglima nyang ka syahid, geutanyoe harôh taapresiasi. Bék malah tapike lom keu ureuëng nyang ka peuduli nyan nyang kon-kon. Ha, geutanyoe hana takaji, nyang peunteng niet gobnyan ka beutôi ka göt, minimal ka geupeuleumah lagée mampu droe geuh. Geujak kunjungi, seumoga peujabat-peujabat paléh nyoe beutingat bahwa Aceh jeuet iduek awaknyan keu gubernur dan keu bupati dum nyan, nyoe kareuna memang na peujuangan GAM nyang meungorbankan harta, nyawöng dan seterus jih. Ha, bék uroe nyoe jipeutuwoe droe. Tapi, tujuan daripada peujuangan kon jak meureubot-reubot jabatan, kon jak meureubot-reubot jeuet keu gubernur, kon jak meureubot-reubot jeuet keu bupati, nyan ka mandum adalah sebagai tindakan nyang ka meulanggeh lagée amanah wali. Nyoe kheueh nyang teujadi uroe nyoe. Maka, oleh seubab jih, oleh seubab nyan, ulôn tuan, lôn pakat droe-droe mandum nyoe tapike beusama. Ha, di tanggai 26 buleuen 3 nyoe, teutab bék nak tanyong peue jadeh, peue hana jadeh. Ha, inoe pat lôn ka lôn peugah nyoe jadeh. Ha, maka neupeugot uroe nyoe komando droe maséng-maséng, per kabupaten, per keucamatan, per desa jeuet neupeugot, neujak lagée-lagée na. Oh, biaya hana, neumita cara, lôn peugah. Oh, peu kheueh harus memang kiban cara neupeugot na inisiatif oleh ureuëng droeneuh, seumoga na cara, neupeugot aju. Nyoe adalah cara-cara geutanyoe nyoe keudroe teuh. Kareuna bék lé na harab bak ureuëng-ureuëng nyang ka lôn peugah, nyang ka jeuet keu KPA. Ha, nyang ka jeuet KPA, nyang makna jih KPA nyang ka dukong peungkhianat. Na cit syedara-syedara droe KPA hana lagée nyan mandum. Ha, maka hana tapeubeda. Cuma nyang tapeugah, peusoalan digantoe deungon KPA nyan saban deungon berarti dikoh taloe peujuangan. Nyan saban, peue tapeugah, nyan saban deungon peungkhianatan. Ha, berarti dipeububar GAM, akhé jih anggota-anggota GAM nyoe hana pat lé meulindong. Ha, dipeuleueh lagée na aju. Ha, nyan tujuan jih. Maka igantoe lah KPA. Man ureuëng-ureuëng droe na nyang hana muphom. Watée ka jeuet KPA ka saboh keubanggaan. Kareuna droe ka jeuet KPA, gob laén hana jeuet sapeue-sapeue. Ha, nyoe nyang lôn peugah, utak ka ipeukuto. Ha, padahai geutanyoe GAM nyoe luar biasa punya keumampuan dalam segala aspek. Keumampuan persatuan, kesatuan na bak GAM. Hana peupeucah nyoe saban kheun mandum. Ha, nyan lagée istilah sibak rukok jeuet tapiep ramé-ramé di siat ateueh nama GAM. Tapi watée ka jeuet keu nan KPA, ha, bék tapeugah sibak rukok bri ramé, nyang le sidroe-droe ureuëng, nyang laén ka geurah hana meuteumé piep. Nyan nyoe nyang teujadi. Maka jih lôn peugah nyoe, tinggalkan KPA meunyoe memang droeneuh meusumpah deungon ideologi GAM. Tinggalkan partai politik, nyoe keu ureuëng GAM lôn peugah. Keu ureuëng GAM, meunyoe memang droeneuh meusumpah, nyang bék lom peukaco lom bahasa laén. Ha, nyan keuh lagée mandum, dan keumudian lôn ulang-ulang bahwa lôn kirém saleuem nyang paleng mulia keu tokoh-tokoh 76. Ureuëng nyoe bék dianggap droeneuh ka hana lé yum bagi aneuëk miet-aneuëk miet nyoe nyang ka jeuet keu peungkhianat. Ha, inoe meusaboh mandum tokoh-tokoh 76 nyang mantong udeb, nyang mantong geupeupanyang umu lé Allah, nyang mantong geupeusehat lé Allah. Ha, neumeusaboh mandum bak wilayah-wilayah droe mandum, neukoordinir keumbali keu ureuëng-ureuëng nyang memang golom kuto. Meunyoe nyang ka kuto-kuto nyan bah ijak dih bak keulompok kuto lam Aden, kareuna awaknyan dicok keuhinaan, ditinggai mulia. Nyan lôn peugah sabe. Kareuna peujuangan bansa Aceh nyoe peujuangan mulia, kon peujuangan hina. Toh peujuangan hina? Meunyoe peujuangan hina dah nyoe keuh lagée nyang ka icok-cok oleh si Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS. Nanggroe dituka ngon provinsi. Ha, lôn peugah, nyan berarti hina. Kon lagée ideologi peujuangan daripada Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Nyan kheueh peureulée talakée tanggung jaweueb bak peureuté-peureuté nyan. Jadi, hana peue lé lôn peuluwah nyan. Kaum mandum tateupeue tanyoe. Nyan kalon GAM-GAM di lapangan hana soe peureumeun, TNA GAM maupun TNA NU hana soe peureumeun. Aneuk yatim, aneuk yatim, janda-janda hana soe peureumeun. Awaknyan dimeueuforia keudroe. Na ci bayangkan, watée lôn kalon bunoe bak siaran langsung, bahwa na syedara-syedara droe ateueh nama GAM. Ha, ateueh nama GAM gak kunjungi almarhum, kubu, keu bak ureuëng syik almarhum Panglima Ishak Daud. Ha, watée lôn rhot ie mata. Watée lôn deungoe percakapan awaknyan lôn rhot ie mata. Seudeh that-that até lôn. Seakan-akan ureuëng tanyoe ka tameugadée bak awaknyan. Padahai watée lam peujuangan kon tameugadée bak awaknyan. Geutanyoe adalah ureuëng nyang berjuang untuk kepentingan bansa teuh, untuk kesejahteraan bansa, keadilan bansa dalam segala aspek dan mandum aspek itu adil, baik secara hukum, ekonomi, dan dalam politik dan seterusnya, menjadi Aceh yang betul-betul beda dengan provinsi lain. Karena geutanyoe kon menyatakan provinsi, tetapi Aceh nyoe adalah sebagai bangsa. Maka di dalam MoU Helsinki hana pernah dikheun Aceh nyoe sebagai provinsi, tapi Aceh nyoe adalah sebagai Aceh. Aceh artinya pemerintahan Aceh, lagée pemerintahan Indonesia, lagée pemerintahan Malaysia, lagée pemerintahan Singapura, lagée pemerintahan pat mantong di dunia nyoe. Tapi kemudian dalam pelaksanaan MoU Helsinki nyoe dijalankan konsep provinsi lom. Pakon jeuet lagée? Karena awaknyan ka jituka neugara ngon provinsi. Nyoe peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn. Ha, nyoe ka na nyang telepon, sampai lôn sisih lé ureuëng droeneuh. Assalamualaikum. Nyoe lôn teungoh live, Teungku. Peue na Teungku Teumanyong? Waalaikumsalam. Nyoe lôn teungoh live, peue na Teungku Teumanyong? Kamoe pih teungoh meungieng video Teungku. Teungoh lam siaran langsung, ya? Jadi nyoe, meunyoe na nyang peureulée neutanyong, berarti jeuet lôn jaweueb. Seumoga aneuëk bansa nyang nonton nyoe pun jeuet jiteupeue peue nyang droen keuneuk teumanyong. Sambil-sambil lôn kru seumangat lé keupada syedara-syedara nyang na di dalam siaran langsung, Teungku Nazar, Kobra, dan Cut Nisda, jroh nak peugah aju lôn jaweueb na, kiban. Jadi kan tanggai 26 tu, tabeurangkat inoe tu, tanggai 25 tabeurangkat inoe. Trok udeh tu, pat perkumpulan jih tu. Jroh Teungku. Nyan, nyoe neudeungoe cit oleh droeneuh mandum ureuëng-ureuëng nyang na lam siaran langsung. Keutika geutanyoe tajak untuk, tajak awai dan tajak paih bak tanggai 26, titik perkumpulan tanyoe na dua boh teumpat. Karena singoh lôn kalon tanggai 26 rhot bak uroe Jumat. Bak uroe nyoe berarti geutanyoe tapeugöt acara, peue kheun, untuk pernyataan sikap dan orasi nyan di lheueh Jumat. Lheueh Jumat untuk titik jih di Masjid Raya saboh, kemudian phon bak Masjid Raya, kemudian lheueh acara tapeugöt bak Masjid Raya nyan tanggai 26 buleuen 3, kemudian tu tameulangkah bak teumpat saboh tu bak Istana Wali atau bak Meuligoe Wali nyan. Ha, jadi nyan nyang jeuet lôn peugah bak droeneuh. Ha, nyang keu lagée nyan, teurimong geunaséh, nyoe bék panyang-panyang that neuteumanyong, untuk kadang geutamong laén na nyang peureulée peugah, bah peugah lom beuh. Göt, teurimong geunaséh kepada syedara-syedara lôn mandum nyang ka neutelepon nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, Buslon dan Siwah Panté, Ari Azhari, kru seumangat keu droeneuh mandum. Ha, jadi lôn lanjut. Bahwa geutanyoe keutika tapeutreun Malik nyoe ka watée peutreun Malik nyoe, karena ka 15 thon, hana peue khawatir ureuëng droeneuh. Ha, tapeutreun Malik nyoe adalah hak rakyat, hak bansa. Ha, jadi lheueh tapeutreun, peue keu na jih hana jih inan tapeugöt pernyataan teuk, adalah geutanyoe mosi hana lé tapeucaya dan hana tapiléh wali sebagai ateueh nan miseujih, peue nyan, Malik Mahmud Al-Aitar, ha, ateueh nyan hana. Dan kemudian Panglima GAM berarti hana tapiléh terhadap Muzakir Manaf. Nyan tapeukosong ilée. Tapeukosong ilée, kemudian baru tajok nyoe bak ulama. Tajok bak ulama, taeu teuk pat ulama bansigom Aceh nyoe, nyang memang ulama-ulama karismatik, ulama-ulama uroe nyoe nyang beutôi-beutôi na di dalam peumikiran terhadap Aceh, atau nyan teuseurah bak ulama. Lôn han jeuet lôn pilah-pilah, lôn pisah-pisah toh ulama nyoe, toh ulama jih. Nyang bagi lôn mandum untuk jok tajok bak ulama. Karena sabe lôn peugah, keukuatan Aceh nyoe watée masa-masa indatu tanyoe, na lhée boh keukuatan lôn peugah. Keukuatan sultan, nyoe para sultan nyang menjalan pemerintahan secara adil. Dan kemudian keukuatan ulama. Dan kemudian keukuatan peujuang di rakyat. Keukuatan, berarti lhée boh. Ha, meunyoe nyoe na meuikat mandum, insya Allah Aceh akan kembali woe keu maruah lagée cita-cita bangsa. Tapi karena uroe nyoe hana jalankan konsep nyan, lheueh MoU Helsinki dikembalikan bak provinsi saban lagée provinsi di daerah-daerah laén. Berarti geutanyoe kon lé sebagai saboh perjuangan nyang taperjuangkan semoga beuna perubahan di Aceh. Pakon jeuet lagée nyan? Karena awaknyan ka dituka, lôn peugah. Aceh dituka dengan jabatan gubernur. Aceh dituka dengan jabatan bupati. Aceh dituka dengan ketua DPRA, DPRA dan seterusnya dan partai. Dan nyoe real. Nyoe real. Tapi meunyoe ka lagée nyoe terjadi, peue keuh geutanyoe harus kiban? Nyang na cara tu tameukumpôi droe teuh mandum bansa Aceh di Banda Aceh, ha, untuk tajak tulak. Ha, karena meunyoe tapreh bak partai, hai peutreun-peutreun Malik Mahmud. Karena nyang peuék partai politik. Pane na lam sejarah bansa Aceh, nyang peuék saboh-saboh sultan nyan dipiléh oleh partai padub droe. Nyan hana lam sejarah. Maka sebetulnya nyan ka ilegal maksud nyan. Nyan wali ilegal. Nyoe lôn peugah wali sesat. Nyan wali sesat hana meudasar. Peu keuh na surat peurintah dari wali watée masa udeb, Teungku Muhammad Hasan di Tiro, nyan pih hana. Karena wali hana akan na lagée nyoe. Wali Teungku Muhammad Hasan di Tiro hana akan lagée nyoe Aceh nyang geuinginkan oleh gobnyan. Nyang geukeureubeunkan ureuëng, geukeureubeunkan para syuhada, nyang tinggai aneuk yatim. Kon meunoe nyang geuinginkan oleh wali. Na kheueh Aceh nyoe berdiri keudroe, deungon huköm droe, deungon peumeurintah droe. Ha, adalah peumeurintah Aceh. Kon peumeurintah provinsi nyang dikomandoi oleh Jakarta mandum. Kon nyan nyang geuinginkan oleh wali. Nyang geukheun independen. Nyang geuinginkan oleh wali independen. Kon deungoe peurintah daripada bangsa laén. Uroe nyoe saban lagée provinsi laén, malah tamah hanco provinsi tanyoe. Ha, huköm ka lagée mau-mau droe sinan laju. Nyan, NOFA. Jadi, teungoh teuingat, NOFA pun deungon tapeutreun droe nyoe harôh tasegel kantô gubunur nyan, atau nyoe harôh tasegel pendopo nyan, han jeuet duek lé jih nyan. Hana hak jih duek. Karena di dalam aturan, ketika gubunur ka didrop atau ka melanggar huköm deungon huköm peue mantong, baik nyan Indonesia maupun huköm Aceh, maka wakil-wakil gubunur han jeuet jak peuék meunan-meunan laju oleh pemerintah Indonesia. Ha, maka geutanyoe uroe nyoe peue tasetuju si NOFA nyan jeuet keu gubunur? Ha? Teuntée meunyoe geutanyoe hana setuju, jih han jeuet jeuet keu gubunur inan. Tapi pakon uroe nyoe jeuet diék? Karena nyoe keuh keukuatan geutanyoe hana lé dianggap. Karena ka dicok keukuatan rakyat nyoe oleh partai. Ha? Oleh Peuti Muzakir Manaf tuan droe nyan. Akhé jih watée dimusyawarah kon lé ngon rakyat. Dimusyawarah lah ngon awak-awak nyan. Neumeuteuk ka bagi-bagi proyek, bagi-bagi bungkôh dan bagi-bagi, akhé jih si NOFA meulenggang lagée mangat keudroe, hana lé soe takot. Nyoe saboh paket. Saboh paket, gubunur geutanyoe hana tapeucaya, dan nyan hana mewakili tanyoe, hana mewakili perjuangan, hana mewakili rakyat, hana mewakili sapeue-sapeue. Berarti geutanyoe hana tasetujui jih. Maka jih harôh tahuköm, tabi pengadilan rakyat. Peue pengadilan rakyat? Nyan mandum harta-harta nyang jitumpok dari cok gubunur nyoe, bah tasita kembali oleh sita rakyat. Nyan deungon konsep tapeugöt bersama-sama. Ha, jadi kon berarti Malik Mahmud CS tok, kon Muzakir Manaf CS tok. Nyoe pih gubunur di bawah MoU Helsinki uroe nyoe nyang terakhir, bak si NOFA, nyan rakyat berarti hana jipike untuk kepentingan rakyat. Ha, peue kepentingan rakyat? Peue urusan ngon si NOFA ipeugah? Na urusan. Karena sidroe pemimpin harôh menjalankan peue-peue nyang aspirasi rakyat, peue-peue nyang keuinginan rakyat. Meunyoe hana jalankan peue-peue nyang keuinginan rakyat, berarti nyan pemimpin nyan han jeuet lé tapeutreb-peutreb jeuet keu pemimpin. Peue antara laén? Berarti pemimpin harôh pike untuk kepentingan rakyat di sagoe pendidikan. Pemimpin harôh pike kepentingan rakyat di sagoe ekonomi rakyat, lapangan kerja. Dan pemimpin harôh pike di sagoe pendidikan, kesehatan, dan rumoh rakyat, kesejahteraan rakyat, keadilan rakyat, dan seterusnya. Nyoe nyang terjadi di Aceh roh hana nyan mandum. Berarti hana jeuet keu pemimpin jih peutreun. Nyan adalah konsep Aceh independen. Meunyoe Aceh berdasarkan provinsi lagée provinsi laén, memang nyan ka beutôi, hana salah. Dimat ureuëng pat droe, imat ketua partai, imat anggota partai nyang kreueh-kreueh su bacut, dimat bandit-bandit nyang melindungi nyan, nyoe nyang terjadi uroe nyoe, maka di Aceh han jeuet tateurimong lagée nyan. Na setuju? Ha, meunyoe nyan setuju, berarti nyoe keuh nyang tapike, kon pikeran lôn nyoe. Nyoe keinginan bansa Aceh, nyoe keinginan perjuangan Aceh. Ha, nyang geukeureubeuen mandum para syuhada. Bék sampai uroe nyoe takalon teuk. Nyang udeb mangat peureute si NOFA. Ha, nyang peureute mangat nyan awak nyan. Peue keu péng, peue keu anggaran, peue jok keu awak keulompok-keulompok nyan tok. Nanti tamah peureute Malik Mahmud padub droe, peureute Muzakir Manaf padub droe, dan peureute partai ka abéh. Ka aman awak nyan. Bansa hana soe peureumeun sapeue, kehidupan bansa hana soe peureumeun sapeue. Peue keu na lapangan kerja, peue keu na hana pike. Nyoe nyang han jeuet tateurimong di Aceh. Soe beurangkasoe jeuet keu peumimpin, han jeuet teurimong nyan. Nyoe deungon na keukuatan rakyat teumakot awak nyan. Meunyoe hana tapeugöt keukuatan rakyat, ka lagée nyoe, lagée nyoe laju. Ha, nyoe di lôn secara pribadi, lôn han lôn tem. Maka lôn himbau ureuëng-ureuëng droe mandum nyoe beujeuet tapike nyang saban. Nyoe bék na pike, oh, nyoe ata gerakan Syeki. Bék na pike nyan, hai Teungku meutuah. Neucok lé droe jeuet maséng-maséng jeuet keucamatan neupeugah nyan gerakan droeneuh. Ha? Tieb-tieb kabupaten neupeugah nyan gerakan droe, kon gerakan Syeki nyan, gerakan tanyoe, ata lôn, jeuet neukheun. Asai nyang tujuan beutôi droeneuh. Ha, bék neukheun aju, hai nyan kon ata Syeki beuh, peue jak peu ureuëng-ureuëng droe, jeuet neukheun. Nyang penting tujuan, ha, droeneuh beutôi. Ha, nyan ka na lôn telepon, ha, sambil saya sisi lu, lôn cok telepon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, nyoe teungoh siaran langsung. Ubena jajaran ngon dayong tu pasti tu kalau buah kan. Ya. Bapak Teungku Maulana. Ali Maulana, setuju Teungku Syekh. Ali Maulana teungoh siaran langsung. Subhanallah, nyan tokoh di Australia. Nyoe mandum teungoh himpun. Nyoe teungoh siaran langsung. Teungoh siaran langsung, hana peue neupeugah haba ayue droeneuh. Subhanallah, nyan Teungku Abdul Aziz, nyan na deungoe dari sidroe Teungku Haji di Sigli. Nyan, Brunei Zikir. Nyoe ulama, taseurahkan Aceh bak ulama, Teungku. Jadi, lheueh nyan di lôn hana peue, hana na lé lôn hana peue, beuna ureueng laén mantong ka jeuet. Di lôn hanya lôn himbau. Ha, ka göt Teungku Haji beuh? Ha, ka göt, nyoe teungoh siaran langsung. Ha, jadi mandum geupeugah lé ureueng-ureueng dari barô ka siap wak wilayah-wilayah mandum, keumando keudroe mandum-mandum. Haji Rusman, Buslo, ha, Usman Uus. Ha, jadi mandum geutanyoe nyang droe ateueh nama GAM, berarti meusaho GAM. Ha, nyang peugah GAM, GAM aneuk miet, aneuk miet. Meunyoe GAM ka rayeuk-rayeuk nyan cit ka hana pike lé. Ha, inoe nyang GAM aneuk miet hana peue bah tapeugah droe teuh aneuk miet. Padahai tanpa geutanyoe aneuk miet hana sampai awaknyan ka maté duluan. Karena na aneuk miet nyoe, tapi inoe aneuk miet hana lé peduli. Justru ureueng lam KPA nyan gohlom teuntèe nyang GAM-GAM walaupun aneuk miet sekalipun gohlom teuntèe. Mungkin syara nyang toe dan seterusnya nyang barokon hana di lam GAM. Tapi lôn hai lôn dak persoalan nyan. Yang jelas GAM meunyoe ka igantoe KPA nyan berarti kon GAM. Meunyoe GAM ka igantoe partai, berarti nyan kon GAM. Ha, meunyoe GAM ka jak lam pemerintahan secara pemerintahan Provinsi Aceh, berarti kon GAM. Meunyoe GAM harus pimpin pemerintah secara GAM. Meunyoe GAM harus pimpin peue mantong secara pemerintah Aceh. Kon secara sambung jaroe keunoe, sambung jaroe keudeh, huköm po nyoe, huköm po jih. Jeuet imeu'en-meu'en huköm keudroe. Nyoe han jeuet. Tapi pakon cit nyoe ka damé? Nyoe ka damé kiban? Ka lôn peugah, damé tetap harus tengok antara GAM dan RI. Han jeuet antara nyang laén-laén. Kiban keuputusan damé nyoe keutika hana lé titik temu, taseurah bak ulama. Taseurah bak ulama. Ha, nyan nyang tamaksud. Ilôn keuneuk jak tulak MoU nyan hana mungken jeuet lôn tulak. Karena nyoe ka jeuet kesepakatan internasional. Ha, nyang lôn peugah baroe. Keutika nyoe hana berjalan sesuai poin-poin nyang ka lheueh damé, maka watèe nyan lôn baca na AMM dan CMI. Jadi keutika AMM mengumpulkan data masalah nyang hana sesuai, maka CMM bertindak. Ternyata nyoe hana. Nyoe na nyang telepon lom. Ha, na nyang telepon lom. Assalamualaikum. Ha, hana jadi. Kru seumangat. Jadi, walaupun lôn peugah haba tajam-tajam, bèk neucok nyang hana göt, neucok nyang göt. Ha, nyoe ka harôh tapeugah kon emosi. Nyoe memang karakter bansa Aceh. Han jeuet tabiarkan keuzaliman. Ha, meunyoe keutika zalem ikeue mata nyoe, darah ju darah saji. Ha, peue nyoe keuneuk eu ureueng droe, peue na ju darah nyoe? Ha, peue na ju darah nyoe? Ha, meunyoe hana ju darah lé, berarti hana lé bansa Aceh nyan. Bèk peugah na bansa Aceh di Aceh. Berarti ka bansa laén buet di Aceh. Nyan beuneupeue. Nyan peureulèe taeu nyoe tanggai 26. Peue mantong na bansa Aceh? Peue item kumpôi droe mandum meusigom ban Aceh? Ha, berarti bansa Aceh tahitong na 5.000, na 5 juta. Ha, 5 juta tacok keu awak nyang ka jeuet keu peungkhianat padub droe sagai. Ha, hana le awaknyan. Ha, ternyata meunan taeu tanggai 26 buleuen 3 hana ureueng pamaji tok 1.000, tok sekian ribèe, berarti nyang keutinggai bansa Aceh. Nyang laén kon bansa Aceh jeuet takeuneuk juan. Ha, arti jih nyoe peureulèe tapeuleumah droe teuh bansa Aceh mantong utuh. Ha, berarti di Aceh nyoe bansa Aceh teuh secara utuh. Karena di Aceh memang nyang maksud bansa Aceh ureueng nyang peduli terhadap Aceh nyang seusungguh jih ateueh tanoh ie, ateueh bahasa droe, bahasa Aceh, ateueh kedaulatan droe, kedaulatan Aceh. Nyan adalah bansa Aceh. Tapi meunyoe rakyat, macam na inan. Na dari Batak, na dari ini, dari itu, ha, dan dari Jawa dan seterusnya, rakyat yang tinggai di Aceh punya hak yang saban untuk memilih, dipilih dan seterusnya. Tapi ketika tabicara ateueh nama bansa Aceh, nyoe sesuai dengan ideologi perjuangan bahwa kesepakatan wali nyoe mengangkat harkat martabat bansa Aceh. Ketika bansa Aceh yang memimpin Aceh, maka ureueng laén hana masalah tamong jeuet keu rakyat. Nyoe kon rasis. Nyoe bèk enteuk jak pike lôn ka anti suku nyoe, anti suku jih. Ha, lôn hana anti suku, tapi nyang lôn bicarakan sesuai dengan ideologi Aceh Merdeka. Aceh Merdeka nyoe harus geupimpin keudroe lé ureueng Aceh. Bèk jak pimpin lé ureueng-ureueng laén teuk, kemudian ureueng laén nyan hana ipike terhadap kepentingan bansa Aceh. Oh, ka lheueh goe, awak droeneuh cit nyang pimpin. Nah, kan GAM mandum dari gubernur sampai bupati ka. Nyan ternyata nyang lôn peugah barokon, ka lheueh tabi keuseumpatan. Phon hana tateupeue, takira beutôi. Ternyata meunan ka iduek di lam sistem nyan, mandum jeuet keu hantu. Hana lé jeuet keu GAM, jeuet keu hantu. Maka dasar nyan kheueh geutanyoe uroe nyoe hana lé tapiléh awak nyan jeuet keu gubunur, hana tapiléh lé awak nyan jeuet keu bupati. Harôh takeumbalikan nilai peusoalan Aceh nyoe bak ulama. Ha, meunyoe ka kheun ulama nyoe piléh si A, ha, hana payah kampanye lagée gaya-gaya di nasional nyoe. Jeuet talakée peutunjuk ulama, meunyoe memang atoran ka lagée nyan, tinggai tapeugah ka jeuet nyan jeuet keu gubunur, ka jeuet nyan jeuet keu bupati, sesuai deungon daerah maséng-maséng. Bék jak piléh deungon konsep nasional, soe nyang leupah. Ha? Walaupun nyan hantu dum, nyan walaupun mafia dum, ka jeuet keu gubunur, ka jeuet keu bupati. Watée jeuet keu bupati dan jeuet gubunur, hana lé dipike ateueh keubangsaan, dipike ateueh pribadi, dipike ateueh keulompok. Nyoe di Aceh nyang bék jeuet lagée nyan. Nyoe nyang keumbali tapeujuang. Ha, jadi hana tapakat lé awak-awak nyang ka jeuet keu hantu, nyang keu iblih nyan, hana lé tapakat. Inoe tapakat nyang ureuëng nyang mantong nyang ka sadar, umpama nyang barô hana geuteupeue, baik nyang KPA, baik nyang ureuëng partai, meunyoe nyang ka sadar, tapeusaboh keumbali. Nyang lagée syedara-syedara tanyoe nyang ziarah bak kubu, ha, para panglima-panglima nyan bék neusaléng meuhina-hina. Bék neupeugah nyoe, neupeugah jéh. Ha, nyan saboh tanda, saboh langkah nyang ka geupeuleumah lé ureuëng nyan beusatu keumbali GAM. Nyan lôn peugah. Kon berarti meulanggar huköm tanyoe nyan. Sejauh tanyoe ateueh real, ateueh huköm. Huköm perdamaian adalah menyelesaikan persoalan Aceh dengan RI. Yang diselesaikan oleh GAM. Sesama RI. Jadi hana peue droe teumakot neupeugah droe neuh GAM, hana teumakot. Uroe nyoe, karena ureuëng-ureuëng nyang taanggab GAM, si Muzakir Manaf, Malik Mahmud, hana dijalankan lagée amanah GAM, berarti kon lé GAM, gantoe jih. Gantoe. Gantoe ureuëng laén. Soe teugantoe? Karena nyoe hana peumimpin lom nyang teuntiri meugantoe Teungku Muhammad Hasan di Tiro, tajok bak ulama. Ha, dan taseurahkan bak tokoh-tokoh 76. Tokoh 76 teuk bermusyawarah ngon para ulama bansigom Aceh. Nyoe kheueh nyang harôh talakukan. Ha, jadi bék na pike nyoe ata misi lôn, kon. Lheueh teujadi keu geutanyoe meulakukan reuncana nyoe, hana roh lôn, lôn hana peue. Sabe lôn peugah, nyoe bék tapeurôh seki peue nyang jih kana barô peugöt himbauan tok keu pikeran, bék roh lé lôn, teken, bék roh lé lôn hana peue. Nyang peunteng bansa lôn nyoe beumeusaboh droe. Nyang peunteng aksi tanggai 26 beujadeh. Nyan nyang lôn peugah. Nyan nyang lôn himbaukan kepada droeneuh. Maka lôn himbau kepada droeneuh, syedara-syedara lôn, aneuk-aneuk lôn, teungku-teungku lôn, dan gurée-gurée lôn, dan para ulama dari lintas timu, lintas timu, dan tokoh-tokoh 76 lintas timu. Inoe neumeusapat meunyoe droeneuh mantong na udeb, neubri seumangat lom keu aneuk bansa. Neubri, neupeutamong keumbali ideologi-ideologi nyang ka lheueh geutitip oleh indatu tanyoe. Neutitip keumbali. Apabila droeneuh dalam neutitip nyan, ideologi-ideologi nyang mulia nyan, meuketika droeneuh syahid, karena dipeusyahid lé ureuëng-ureuëng laén, droeneuh adalah teumpat droeneuh adalah syurga. Dan ureuëng aneuk nyang laén ka teutanam ideologi nyan, maka aneuk-aneuk nyang laén akan beudôh singoh, wahai ureuëng syik, ureuëng syik lôn. Tapi keutika droeneuh seungab uroe nyoe, karena ka talo ngon peungkhianat nyoe, maka aneuk-aneuk tanyoe hana lé sikap untuk diambil, dicok pada garéh peujuangan lagée nyang ka geutitip oleh indatu, maka Aceh hana lé nan singoh teungku-teungku meutuah. Nyoe keuh dasar lôn peugah, kon berarti tanyoe hana tateurimong damé. Tapi damé lôn peugah meuulang-ulang, meuulang-ulang lôn peugah, damé beuna keuadilan, damé beuna meunikmati sesuai deungon cita-cita bansa. Nyan damé. Kon damé jak cok awaknyan peurunoe droe, hana tateurimong nyoe sabe-sabe peugah. Han jeuet tateurimong soe, ka lheueh tajok 15 thon. Nyoe nyang peureulée syedara-syedara lôn pahami uroe nyoe. Maka lôn himbau droeneuh aneuk-aneuk teungku-teungku nyang na lam KPA. Meunyoe meurasa droeneuh peunah neumeusumpah, badan lôn, tuboh lôn, hareuta lôn, nyawöng lôn untuk neupeujuangkan kedaulatan bansa Aceh seucara beudaulat. Teubiet, KPA nyan hana lé jak peutamong ideologi untuk meupeurjuangkan deumi bansa. Teubiet droeneuh, meuhan droeneuh akan menjadi ureuëng-ureuëng nyang durhaka droeneuh di dalam keulompok nyan. Maka meunyoe maté droeneuh, nyoe maté lagée maté cangguek syedara-syedara lôn. Nyoe nyang bék sagai-sagai teujadi bak bansa lôn. Maté beumulia, udeb beumulia. Nyan syedara-syedara lôn nyang peureulée kon beungéh keu droeneuh. Tapi lôn sampaikan lagée na, lagée nyang ka tameusumpah, lagée nyang ka geudoktrin oleh wali. Nyoe kheueh berarti geutanyoe nyoe generasi-generasi nyang bék gadôh di Aceh. Maka lôn himbau kepada tokoh 76. Keutika Aceh uroe nyoe ka icok lé ureuëng-ureuëng GAM nyang peugah droe GAM barokon ternyata hana jalankan ideologi Aceh Merdeka, maka oleh droe 776 nyoe tacok kembali mandat daripada awaknyan bahwa Aceh takembalikan bak ulama ngon bak tokoh 76 dan bak tokoh-tokoh aneuk miet nyan, GAM aneuk miet nyan peue, GAM peue istilah nyoe, GAM ubit. Ha, nyoe keuh nyang meusaboh inoe. Ha, dan seterusnya. Dan lôn apresiasikan keu syedara-syedara nyang ka geubri dukungan baik lewat video maupun ka geubri dukungan lewat telepon, memang ka geubri dukungan lewat bermacam-macam. Meunan cit kepada syedara-syedara lôn nyang mantong meuhina, meungejek, mencaci maki, mempertanyakan nyang hana peureulée, teutap lôn meudoa keu droeneuh. Dan kamoe meudoa keu droeneuh, beu Allah buka hati neuh, bahwa kondisi Aceh uroe nyoe adalah memang Aceh ka kacau balau. Memang Aceh uroe nyoe ka carut marut, uroe nyoe ka phak Aceh, syedara, wajéb taseulamat. Oh, ureuëng droeneuh ka mangat ngon peukhianat, jak laju. Hah? Hana peue, hana peue nak tamong lé dalam keukuatan nyoe. Jak laju lagée mangat, singoh akan maté lagée maté cangguek droeneuh. Nyang kupeugah syedara lôn. Meunan droeneuh hai peukhianat, meunyoe hana sadar-sadar neuh, sampai neupreh maté nyan maté lagée maté cangguek. Kan bansa singoh akan geuserukan ureuëng-ureuëng nyang peukhianat bék lé tanom di bumoe Aceh. Nyan tabi peungadilan-peungadilan berikut jih keutika nyoe ka taseurahkan bak ulama. Seuketika ureuëng-ureuëng nyang hana ilakée meu'ah sigohlom maté jih. Nyan teuk taseurah bak ulama. Nyoe hanya, nyoe haba lôn, pikeran lôn sesuai deungon hati keucil lôn. Tapi hanjeuet lôn cok keuputusan di lôn sidroe. Taseurah bak ulama. Nyoe keuh nyang tamaksud, u mandum persoalan Aceh nyang kacau balau nyoe taseurah bak ulama. Tugaih tanyoe uroe nyoe, peuteun Malik Mahmud CS, peuteun Muzakir Manaf CS ilée sebagai peukheun panglima wilayah, miseue jih na CS lôn peugah jeuet hitong keudroe, bék lôn hitong. Soe nyang CS? Iyub Muzakir Manaf soe? Ha, nyan berarti mandum tanyoe tapeugah pernyataan nyan hana lé awaknyan sebagai GAM. Meunyoe jih hana teubiet dari partai, meunyoe jih hana teubiet dari KPA, nyan tapeugah. Meunyoe ateueh rakyat meujuta troh ka berlaku tulisan nyan. Meunyoe lôn jak sidroe, dijak droe, padub tasampaikan nyan, hana ideungoe oleh pihak-pihak. Nyan nyang maksud syedara-syedara lôn. Nyoe beuneupeahami, maka lôn himbau keupada droe mandum, man seluruh Aceh, baik nyang tinggai di luwa Aceh, baik nyang di Medan, Batam, dan lintas Jawa dan seluruh jih, woe kali nyoe. Langgoe tawoe bak uroe-uroe nyang rayeuk nyan. Tawoe sigoe. Nyoe pih uroe rayeuk. Dan na tapeuseulamat nanggroe, tapeuseulamat bansa, tapeuseulamat tanoh ié teuh. Nyoe saban cit nanggroe tapeuseulamat lagée uroe rayeuk cit syedara lôn. Meunan cit, syedara-syedara lôn, teungku-teungku lôn, aneuëk-aneuëk lôn nyang na di lintas barat sampai Aceh Tenggara dan gurée-gurée lôn sebagai tokoh-tokoh 76 nyang mantong udeb, nyang mantong udeb, nyang mantong geupanyang umu ya Allah, mantong geupeusehat ya Allah, neubeudôh keumbali bahwa taacok wewenang, mandat daripada si Malik Mahmud CS untuk takeumbalikan Aceh nyoe bak ulama. Maka neubeudôh oleh droe-droe nyoe nyang tokoh-tokoh 76 uroe nyoe hana peureumeun, dianggap hana lé droeneuh. Neubeudôh uroe nyoe, tameusaboh droe teuh Banda Aceh mandum. Nyang dari Aceh Tenggara, Aceh Selatan, Abdya, Meulaboh dan seterusnya, Aceh Jaya dan Sinabang dan seterusnya dan Sabang u mandum. Dan Banda Aceh adalah kota, kuta raja, nyan adalah rumoh geutanyoe, nyang teumpat geutanyoe dipreh oleh jamé, oleh tuan rumah, ureuëng po rumoh Banda Aceh. Maka lôn himbau keupada droe-droe nyoe nyang na di Banda Aceh, kali nyoe beudôh, tinggalkan dukong nyoe, dukong jih ilée. Ha, tinggalkan. Ha, nyoe na ureuëng telepon lom. Lôn cok kadang-kadang peue na saran. Lagée amanah lôn bak status. Assalamualaikum, Teungku. Assalamualaikum. Jroh. Soe nyoe, Teungku? Nyoe lôn teungoh siaran langsung. Lôn teungoh siaran langsung. Nyoe lôn tanyong beu, ba posisi droeneuh teungoh ni video call nyoe. Lôn na di luwa Aceh, Teungku. Di Aceh? Di luwa Aceh. Dari Aceh Timur, Teungku. Ha, göt. Ha, peue na neukirém saleuem nyoe dideungoe oleh syedara-syedara nyoe nyang na di dalam siaran langsung. Oh, nyoe dalam Aceh nyoe ya, dia penyakit-penyakit tu. Hana peue, di lôn teutap hadir keunan, hana peue neukhawatir. Lôn teutap hadir teumpat droeneuh, tapi nyoe teungoh tapeugöt konsep lewat siaran langsung ilée. Teungoh tasampaikan haba-haba lewat siaran langsung ilée. Ha, kira-kira peue nyang jeuet, dari Aceh Timu, peue nyang jeuet neupeugah inoe? Neupeugah aju. Nyoe ideungoe oleh siaran langsung, nyoe lôn peudeungoe. Peue nyang jeuet neupeugah? Göt neupeugah, brok pih neupeugah. Hana meudaleh. Nyoe adalah teumpat publik. Peue neudukong pih neupeugah, hana neudukong pih neupeugah. Ha, nyan. Dari Aceh Timu. Berarti kamoe dari Aceh Timu nyoe kan siap-siap, berarti 7 boh jumbo akan menuju ke Banda Aceh tanggal 26. Subhanallah, nyan na neudeungoe syedara-syedara lôn nyan dari pernyataan Aceh Timu. Lôn keuneuk preh Aceh-Aceh laén lom. Beuna nyang peugöt pernyataan nyang saban. Nyoe tameukuat droe teuh. Hana lé tadeungoe peuté-peuté peungkhianat nyan nyang ka jicuca bansa teuh. Nyan lôn peugah bak droe mandum. Ha, nyoe dari Aceh Timu, na neudeungoe nyan kon su lôn nyoe, nyoe su ureueng syedara tanyoe dari Aceh Timu. Ha, neuci peue nan peugah lom Teungku. Peue nan peugah lom, peugah laju, nyoe bèk trép-trép. Ka, Teungku, na mantong, bèk hana peue peugah ureueng laén tu kan, kadang peugah na ureueng laén pih teumanyong kan. Nyan droeneuh dari Aceh Timu kan, Teungku? Ha, ka göt. Assalamualaikum. Ha, jadi nyang keu lagèe nyan syedara lôn, lôn meugadée bak droeneuh. Tinggalkan perpecahan, tinggalkan curiga-mencuriga sesama aneuk bansa. Nyang mantong geupeuteubiet su untuk kepentingan bansa, nyan adalah bansa teuh, nyan rakan teuh. Lagèe geuamanah wali. Kareuna wali sabe pakon geutitipkan, bèk tameumusoh ngon rakan wali. Nyan su-su rakan wali nyoe neumeusyedara, syedara lôn. Dan bèk tameurakan ngon musoh wali. Berarti keutika lam konsep nyoe hana hubungan untuk kepentingan, nyan bak na musoh wali. Kareuna uroe nyoe ka tadamé, uroe nyoe musoh hana peureulèe tapeumusoh. Tapi nyan teutap bahwa kon rakan geutanyoe, syedara-syedara lôn mandum. Tapi rakan geutanyoe adalah nyoe keuh nyang mantong menjalankan konsep wali. Inoe rakan geutanyoe nyang ka jeuet dijalankan kon lé lagèe amanah wali, kon sekedar musoh nyan, syedara, nyan ka jeuet keu peungkhianat. Nyan mat kata-kata nyan, syedara-syedara lôn, hana peue teumakot droeneuh. Keutika rakan ka jak tamong, jak dukong musoh, jak jalankan atoran musoh, nyan kon sekedar musoh geutanyoe, ka jeuet keu peungkhianat dan ka jeuet keu peunjajah, syedara-syedara lôn mandum. Nyan neuingat kata-kata nyan, hana peue teumakot, syedara lôn. Nyan neumat haba nyoe. Jadi nyang keu lagèe nyan, nyan harôh inoe tapeukuat lom peue nyang reuncana geutanyoe. Bahwa u mandum keucamatan punya hak nyang saban droeneuh peugöt komando. Beu jeuet lagèe nyang ka geusampaikan lé Aceh Timu bunoe. Peue na keu di Pidie, peugöt berarti padub boh na keucamatan di Pidie. Per keucamatan peugöt ju keutua komando jih. Ha, peugöt ju, di lôn tinggai tajak saban-saban. Ha, ilôn hana meucéh lôn nyan jeuet komando sinan. Ha, tapi lôn keutika nyang meurusan deungon huköm peue mantong, berarti lôn ikot bertanggung jaweueb. Nyan neupahami. Berarti kon buet lôn nyoe, buet geutanyoe mandum. Ha, bèk jak fitnah inoe, jak fitnah deh, tamong haba meunoe, tamong haba meudeh, jak kilik meunoe, jak kilik meudeh. Ha, nyan bèk na deungoe. Awaknyan memang ka mangat ngon peuté peungkhianat. Awaknyan ka na péng dari peungkhianat. Awaknyan ka na setoran dari peungkhianat, maka didukung mati-matian. Tapi keutika geutanyoe uroe nyoe, nyang sapeue-sapeue tan di dalam awaknyan, peue taikot awaknyan, peue tapeungaroh deungon haba-haba awaknyan, kon jeuet neuturi. Nyoe watèe neucék akun, nyoe soe jih. Oh, nyoe droe cit jih awak sajan geutiek peungkhianat, peue han jipeugah haba meunoe, peugah haba meudeh. Jadi bèk teupeungaroh ngon haba jih. Oh, nyoe nyang peugah haba nyoe. Oh, nyoe ureueng keucewa rayeuk. Payah tatanyong beupaih, payah taduek tajieb-jieb kupi lé ureueng nyan. Pakon jeuet droeneuh lagèe nyoe? Mungken gobnyan akan geucurhat até gobnyan nyang ka peudeh, peureh. Ha. Jadi, mungken nyan adoe-adoe daripada panglima nyang ka syahid. Wajar, kareuna inoe panglima-panglima nyang ka syahid, keuluwarga panglima hana soe peureumeun. Baik nyan Teungku Abdullah Syafi'i, keuluwarga hana soe peureumeun. Baik nyan Ahmad Kandang, keuluwarga hana soe peureumeun. Neutatupat tan ureueng-ureueng dum hana troh awaknyan lé. Memang ka ipeumusoh droe ngon geutanyoe. Ka jeuet keu peungkhianat, mangka ateueh musoh. Nyan lôn peugah bak droeneuh. Dan nan cit lintas barat, le that panglima-panglima nyang ka syahid, hana cit jimeujak mandum. Hana. Dan keuluwarga-keuluwarga panglima nyang ka syahid nyoe dum. Le, maka ureueng-ureueng nyoe kadang-kadang keucewa rayeuk that, keucewa brat that, bèk tapeugah geupeucaya geutanyoe, keu droe geuh hana peucaya lé. Nyoe keuh ureueng-ureueng nyoe nyang tabi sabe-sabe peuneurangan, nyoe tabi peunceurahan, nyoe tagusuek ulèe ureueng nyan bèk sampai keucewa rayeuk. Nyoe keuh nyang lôn maksud lagèe jeuet lôn, syedara-syedara lôn. Maka lôn ulang-ulang, keutika Aceh nyoe eunteuk ka ék tatarek jabatan wewenang wali bak Malik Mahmud, maka taseurah keu ulama. Nyan nyang jeuet lôn peugah, syedara-syedara lôn. Jadi, meuneupahami, kon berarti keu ureueng syiek lôn, ureueng syiek lôn pih ka hana lé, ka almarhum. Kon keu lôn, lôn hana mampu. Jadi, bèk neuanggab teuh, oh, ka peutreun wali, ka cok keu lôn. Kon, lôn hana mampu inan. Lôn hana seutingkat nyan, syedara-syedara lôn. Lôn hana seutingkat nyan ék lôn pike, lôn ék lôn pike nyoe keu lheueh imbo. Keutika bansa lôn ka phak luyak, nyoe nyang ék lôn pike lôn pakat droeneuh. Bék neuteupeungaroh deungon segala-segala macam. Nyoe lôn peugah. Maka keutika damé, sabe lôn peugah, damé harus sesuai, damé Aceh deungon RI. Kon damé ngon partai politik jak cok mangat lé awaknyan padub droe. Na ci inoe awaknyan. Nyang na ipike adalah peue? Ha, pajan jeuet keu gubernur. Pajan jeuet keu bupati. Ha, nyoe tim dipeugah teuk. Ilôh keugiatan nyoe, ilôh keugiatan jéh. Nyan tujuan. Ka na péng. Ha, meunyoe hana tujuan untuk ék keu pilkada, hana ilôh-lôh sapeue. Hana jak jok-jok sapeue, hana jak keulileng-keulileng sapeue. Tapi geutanyoe kon nyan nyang tapeugah göt that akai ureuëng nyan. Beu ék geupeurubah kondisi Aceh menjadi Aceh yang bermarwah, yang bermartabat di dalam segala aspek. Kon tapreh-preh jak jok-jok, jak jok-jok breueh saboh karong. Seumeu udeb, até ka toe ngon pilkada. Kon nyan. Bansa Aceh nyang geuinginkan, geumuprang mati-matian kon lagée nyan. Bansa Aceh beutertanggong oleh negara nyang tasebut-sebut bunoe kon. Pendidikan, ekonomi, rumoh dan seterusjih secara permanen. Kon jak jok bungkôh saboh watée, ha? Kon jak bantu sosial na sigoe dua goe meunan. Kon nyan nyang dipeureulée oleh bansa Aceh, syedara-syedara lôn. Nyang diperlukan oleh bansa, kedaulatan ateueh gaki droe. Nyan, beudeuk jeuet bansa Aceh, tapi teutap mulia. Kon jak meugadée bansa Aceh. Maka jih inoe GAM-GAM nyang berideologi Aceh hana jak meugadée lagée pengkhianat-pengkhianat nyan dum. Hana jak seumah-seumah dum. Maka jih uroe nyoe seakan kita hana berdaya. Ha, nyan nyang lôn peugah bak droeneuh, nyoe nyang na lam pikeran lôn, lam até lôn. Lôn teupeue nyan na lam até droeneuh mandum. Maka jih até lôn peugah nyoe lôn hana ragu-ragu. Kareuna lôn teupeue na lam até droeneuh mandum. Maka tapeuseulamat inoe bansa teuh bersama-sama. Ha? Bék lé teupeungaroh deungon tim-tim sukses nyoe. Digoyang meunoe, digoyang meudeh, dihibur meunoe, dihibur meudeh. Ha? Dipeugöt lé saboh konsep. Nyoe kon tokoh-tokoh nyan nyang tampil singoh. Nyoe keuh tim-tim nyang ka di-set. Diolah kata-kata dan seterusnya, seakan-akan indah ke depan dan seterusnya, watée ka jeuet leubeh parah lé nyang ka lheueh peubuet nyan. Nyoe syedara-syedara lôn. Jadi bék teukecoh nyan lé tanyoe. Nyoe nyang tapike dinoe adalah kiban cara kesatuan dan persatuan beumeuleukat lagée sot. Beumeuleukat lagée sot. Nya, beumeukab lagée sot, beumeukab lagée, beubeutôi-beutôi marwah dan martabat bansa Aceh, karakter bansa Aceh beuiwoe lagée sot lom. Nyan kheun marwah. Bék jeuet keu karakter meulamiet. Bék karakter jak preh-preh kupi beungoh bak peuté partai-partai nyan dum. Bék jeuet keu karakter jak harab-harab kunjungan-kunjungan dari hanya untuk jak hibur-hibur sigoe-goe meunan mantong oleh pejabat-pejabat. Tapi péng nyang ditumpok lé awaknyan dum adalah seubeutôi jih nyan hak bansa Aceh, hana peue deungon kunjungan-kunjungan meunan. Tapi mengalir dengan sistem, mengalir dengan konsep. Kon jak peuleumah lé kamera lé, ka keulileng-keulileng, na lam banjir tamong aju. Meunan ka jeuet, ka hana lé troh lé lagée. Nyoe nyang teujadi. Kenapa? Sistem lagée sot mantong, gohlom beurubah. Kon berarti teuh hana tapeucaya keu ureuëng nyan. Karena sistem lagée nyan, ipeugöt cara pun lagée nyan. Ha, meunyoe sistem lagée keu Aceh nyang sesuai deungon self government, berarti tu jeuet tapeugöt sistem droe tu nyang kira-kira bisa menguntung kepentingan rakyat. Ha, nyoe nyang peugah, kita harus menjadi Aceh nyang beutôi-beutôi independen, taglong gaki keudroe deungon huköm droe, deungon sistem droe, deungon aturan droe, deungon cara droe, kira-kira nyan keuh nyang gohlom terperjuangkan di dalam MoU Helsinki. Ha, jadi ketika keuneuk peutreun si Nova, peu keuh jeuet tapeutreun oleh, jeuet. Keukuatan rakyat jeuet peutreun. Soeharto na dalam catatan sejarah ipeutreun oleh rakyat. Dan seterusnya, mandum pernah dipeutreun oleh rakyat. Hana piôh lôn peugah, neukaji pat nyang jadi peutreun. Ketika rakyat hana lé happy, hana lé seunang deungon peumimpin nyang kana hana pike untuk kepentingan rakyat, ha, maka rakyat jeuet peutreun paksa peumimpin nyan. Nya, nyang bék, tapi kiban cara tapeutreun meunyoe dua droe lhée droe. Ka ijegat oleh bandit-bandit nyang lôn peugah meunan. Maka si Nova nyaman-nyaman mantong keudroe. Ya, na telepon lom. Be? Halo, Teungku. Jroh, nyang keu lagée nyan, jadi makna jih uroe nyoe geutanyoe tafokus, meunyoe nyang lôn peugah nyoe droe pih kan teupeue. Arti jih neumat. Ketika Allah peumudah dan Allah rida, nyan pasti Allah akan peumudah dan Allah akan keutok hati mandum geutanyoe mandum untuk tameusapat tajak cok jabatan secara paksa atau secara göt-göt bak si Malik Mahmud CS. Bahwa taseurahkan bak ulama. Dan tajak cok jabatan panglima, bék jeuet keu panglima nyang dihina lé gob bak Malik, bak Muzakir Manaf CS. Ha? Semoga taseurahkan bak ulama untuk ulama nyang akan gantoe panglima-panglima berdasarkan GAM. Nyan taseurahkan dan oleh tokoh-tokoh 76. Ureuëng-ureuëng tuha 76 nyoe meukumpôi, padub na ribée droe na tokoh 76 ban seluruh Aceh, meukumpôi keulayi dan jak keunan bak tanggai 26 buleuen 3, kemudian lheueh acara nyan tapeugöt nyang nan jih kongres. Kongres nyan tapeugöt untuk sigohlom acara ka tapeugöt kongres. Nyan jih dewan atau kongres. Untuk peue lah nama jih, nyan sesuai dengan untuk rapat-rapat itu yang bersama. Ha, teungoh teuingat, wahai syedara lôn ban sigom Aceh, ban pun sigom dunia. Ha, dinoe meunyoe na ureuëng-ureuëng nyang kira-kira fokus siap tanggong jaweueb, ha, nyan neutelepon lôn, jeuet keu bagai anggota atau ketua atau peue teuk sibagai di kongres nyan. Nyan mandum wilayah, baik nyang lintas timu, lintas barat dan lintas teungoh. Teungoh teuingat syedara lôn, di lintas teungoh, Aceh Tengah, Beuneuh Meriah, semua kita sama. Enggak ada yang berbeda. Wahai saudara-saudaraku di Aceh Tengah, Beuneuh Meriah dan seluruh jih, mari merapat kita semua, biar semua kita tahu. Mandum ureuëng teupeue bahwa geutanyoe uroe nyoe hana perbedaan di antara suku bangsa di Aceh. Karena Aceh adalah saboh bangsa. Bangsa berarti na suku-suku bangsa. Ha, nyan keuh Aceh nyang utuh, hana ikheun provinsi. Ha, nyan nyang peureulée tapahami oleh droe nyoe. Ketika damai, selesaikan damai secara adil. Berarti uroe nyoe tanggung jawab damai oleh Malik Mahmud hai diselesaikan, wajib tagantoe. Hana urusan ngon polisi, hana urusan ngon TNI. Geutanyoe hak geutanyoe untuk tagantoe peutinggi tanyoe. Jadi hana peue khawatir. Oh, menyangkut dengan izin kiban Teungku. Hai, izin berdasarkan aturan Indonesia itu talakée izin. Dibi hana bi nyan urusan awak nyan. Berarti na pemberitahuan. Ha, tapi geutanyoe nyoe bék tapeugöt konsep-konsep nyang merusak, nyang membakar atau segala macam, bék tapeugöt konsep kekerasan. Karena lôn teupeue bangsa lôn kon bangsa lagée bangsa-bangsa di tempat lain. Até demonstrasi, pasti demonstrasi secara damai. Dan tatuntut beretika. Tajak beugöt-göt, tajak kuasai, peue kheun, meuligoe wali, ketika jih hana peugöt pernyataan beugöt-göt. Tajak peutreun si Nova, ketika jih hana itreun. Ha, nyan adalah hak rakyat. Ha, nyan nyang peureulée tapahami uroe nyoe. Ha, jadi lôn keumbali lom, soe-soe na syedara lôn. Baik nyang di Malaysia, wahai, teungoh lôn teuingat. Keudroe hantom lôn tuwoe seubeutôi jih. Sabe 24 jeuem lôn ingat keudroe, wahai syedara-syedara lôn. Neubi sokongan, neubi dukungan keu syedara-syedara lôn di Aceh. Na mungken nyang beutôi-beutôi, bék tapeugah untuk jak saboh padub ploh kilo, kadang dari rumoh keu keudè hai keuteubiet. Beutôi-beutôi hana cara jak. Nyan neumita cara beujeuet neubantu ureuëng-ureuëng nyan, sehingga beujak. Tapi kon neubantu péng kadang ureuëng, kadang neubantu moto, neubantu barang kapeue. Ha, nyoe neukoordinir untuk masing-masing inoe. Di nanggroe per kecamatan, meuseujih di kecamatan daerah Pidie umpamanya, peue keu di Beureunuen, peue keu di Laweueng, peue di Rangkapat, ha, untuk na di kecamatan nyan geumat lah sidroe dua droe, beugeukoordinir ureuëng Laweueng, atau beugeukoordinir ureuëng Pasilok umpama jih, dan seterusnya, ureuëng Pasilok, koordinir ureuëng Pasilok. Padub ék na di Laweueng, peue ék hadir meureutoh droe, berarti nyan meurepée péng. Mita cara di meuseujid, kiban cara beuna keu moto sekian. Oh, na syedara di Malaysia. Hai syedara lôn Malaysia. Nyoe Teungku Syeki dan rakan-rakan di Aceh mandum keuneuk aksi tanggai 26. Peue jeuet neubantu? Ha, neubantu, bék neubantu péng, neubayeue moto, neubayeue ini, neubayeue itu, dan seterusnya. Beubeutôi-beutôi ikhlas. Beutôi-beutôi geutanyoe nyoe keu tafokus, hana kaya teuh ngon watée nyan, tapeungeut ngon péng nyan, nyan bék na syedara-syedara. Meunan cit di kabupaten laén dan di kecamatan laén-laén mandum. Nyan meunan beugok keuseue. Oh, na ureuëng di Jakarta, tateupeue jih ureuëng ka le péng, kaya, dan seterusnya. Tapi gobnyan simpatik kepada gerakan nyoe. Neupeugah, hai, syedara lôn nyang na di Jakarta, nyan dari jameun mandum idukong, Jakarta idukong, Batam, Medan, mandum ibeutung. Hana peue ceurita lé sinoe, mandum keu nyang tarasa. Karena lôn lam perjalanan sabe lôn rasa nyan. Ureuëng-ureuëng di luar Aceh keuh sering that geubantu geutanyoe. Bék inoe ban ka ureuëng di luar Aceh ka takeucam, ka kon lé ureuëng Aceh sang-sang. Nyoe bék teujadi, nyan sengaja ipeupeucah beulah. Nyoe keuh syedara lôn uroe nyoe tameusaboh droe teukeulayi. Beubeutôi-beutôi lagée adoe, beumeusyedara-syedara droe. Nyan nyang lôn peusan bak droe mandum. Dan ketika lôn hana nyawöng lé, ketika lôn paneuk nyawöng, ketika lôn abéh watée lheueh lôn peugah nyoe, nyoe bék neuhentikan. Nyan peusan lôn. Nyoe bék neuhentikan. Nyoe adalah neujalankan oleh droe. Maka kemudian ureuëng droeneuh nyoe teumasok ureuëng nyang memang teungoh berjalan di jalan nyang göt. Nyoe jalan nyang mulia. Ketika maté droeneuh dalam jalankan, maté syahid, syedara lôn. Nyoe diingat. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, nyoe adalah takumpoikan keumbali geutanyoe, syedara-syedara lôn mandum. Ha, jadi, teungoh teuingat lom. Wahai syedara lôn nyang na di Jawa, di Jakarta, di kecamatan, di seluruh Nusantara nyoe, keutika droe na jitelepon ureuëng-ureuëng Aceh, tapi neuturi ureuëng nyan, ureuëng gampông droe atau segala macam, meunyoe jeuet neubantu-bantu. Seumoga beusukses acara nyoe. Meunan cit, droeneuh nyang na di Batam, di Medan dan seterusnya, na ureuëng bantu, na ureuëng lakée bantu di gampông droe, ka neuturi ureuëng nyan. Meunyoe hana neukirém péng langsung, neukirém keu ureuëng nyang po moto, nyang teumpat nyang disewa moto umpama jih dan seterusnya. Neupeugah konsep. Ha, nyoe kon masalah peucaya hana peucaya. Kadang-kadang até ka na péng, jimat péng mungkin hana dijalankan lagée amanah. Tapi nyoe tacegah, bék tabi ruweueng nyan, kon berarti toh hana tapeucaya keu bansa teuh. Ha, jadi nyan kira-kira konsep nyang jeuet neujalankan. Bék siat na tanyong ulôn, nyoe keu Teungku ulôn na moto padub boh nyoe, kiban cara péng. Nyoe ka ipeugah meunan jak tanyong bak lôn, lôn bi peunjelasan sigoe mantong iteruskan, nyan berarti ureuëng-ureuëng lagée nyan, nyan hana that jeuet lé tajak komunikasi. Ha, Teungku Ali Maulana dari Australia. Ha, jadi GAM Australia adalah panglima pertama yang mendukung penuh menurun wali otoriter. Masya Allah. Nyan dari luwa nanggroe, dari Australia ka menyatakan sikap. Ha, kiban nyang di Eropa laén, Denmark, Amerika, Sweden, Kanada, dan seterusnya-seterusnya. Ha, kiban na pernyataan neubi dukungan, neubi dukungan, nyoe keinginan rakyat. Ha, nyoe keinginan bangsa, kon keinginan lôn. Oh, meunyoe droe-droe nyoe meuragap na leader nyang koordinir masalah gerakan nyoe, ha, neukirém ureuëng droe neujeuet, lôn ikot, hana meucéh lôn. Ha, meucéh lôn bék hana yakin atau segala macam, bék roh lôn pih hana peue. Tapi, ha, reuncana nyoe bék sampai gagal. Bék hanya karena neuanggap hana cocok po nyoe, hana cocok po jih, kemudian gagal reuncana nyoe nyang bék. Nyoe lôn peuingat lôn sabe. Ha, Ikhwan, saleuem dari Den Haag. Wah, Den Haag Belanda. Subhanallah. Subhanallah, nyoe lôn baca-baca saleuem-saleuem nyoe ilée. Nyan dari Den Haag Belanda. Abu, ka geukirém saleuem oleh syedara Ikhwan dari Den Haag Belanda. Berarti Belanda ka bri dukungan. Neusambong, wahai syedara-syedara lôn, Ikhwan nyang na di Den Haag. Neupeugah, meunyoe na cara neubi dukungan, neubi dukungan keu aneuk bansa nyang na di Aceh. Seumoga geurakan nyoe beubeutôi geurakan bansa teuh. Ha, nyoe, nyan, dan seterusnya. Nyoe lôn baca, saleuem dari Hong Kong, Teungku. Masya Allah. Jai Walker dari Hong Kong. Hai syedara lôn nyang na di Hong Kong. Nyang na di Hong Kong, keutika droeneuh neukan teupeue nyoe, bahwa aneuk bansa ureuëng nyoe udeb ka ipeugah sien. Keutika geurakan nyoe kadang na syedara droe, teutangga droeneuh di Aceh nyang hana mampu geujak, neubi dukungan, neubi support, neubi sokongan. Aceh dari Kanada. Ha, di Kanada na Abu Syik ureuëng gasien. Ha, jroh mandum Kanada dan seterusnya. Geutanyoe hana jak pike untuk pribadi-pribadi. Nyoe adalah u mandum lôn peugah, baik nyang peugöt video nyoe, peugöt video hana peue tajak keucam oleh geutanyoe. Nyoe hak droe masing-masing, karena u mandum até geupeugah na keupeuntengan bersama, na mungkin cara-cara peugah. Nyan lôn han ék lôn tamong keunan. Nyang penting lôn hana lôn jak peusampaikan nyan. Nyang lôn peusampaikan meusaboh droe. Baik nyang peugöt video na mangat tadeungoe, hana mangat tadeungoe, meusaboh droe. Kalau dari hana mangat nyan na kadang butir-butir nyang mangat nyang jeuet tacok lé tanyoe. Jadi han jeuet takeucam-keucam. Oh, na ureuëng nyang keucam po nyoe, nyan ka urusan pribadi. Lôn han ék lôn jak kaji keunan. Nyoe lôn kemah. Dari Malaysia, persatuan, ha, dari Malaysia pun ka siap. Subhanallah. Nyoe kheueh nyang geutanyoe inginkan uroe. Bék lé tapeugah dari Saudi, aneuk rantau. Ya, saleuem dari Arab Saudi. Subhanallah, subhanallah. Nyoe nyang tainginkan. Ya Allah, ya Allah, neukeutok até bansa lôn bansigom donya. Meusaboh droe, ya Allah. Neupeutunyok bahwa bansa Aceh bansa nyang mulia di ateueh rhueng bumoe Droeneuh, ya Allah. Bék sampai jeuet keu bansa kamoe bansa nyang hina, jak meugadée-gadée bak bansa laén. Kamoe bansa nyang bri keu bansa laén, wahai ya Allah. Neupeutamong, ya Allah, pikiran-pikiran nyang gleh keu aneuk bansa kamoe. Bak até neukeutok até, ya Allah. Meunyoe ka Droeneuh keutok, ya Allah, kun fayakun kata Droeneuh, ya Allah. Hana soe ék halang. Peungkhianat nyoe hana akan ék dihalang deungon keukuasaan Droeneuh, ya Allah. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn jih, ya Allah. Firman Morgan dan seterusnya. Dan mandum. Jadi nyang na dukungan-dukungan nyang hana sempat lôn kheun, saleuem dari Papua. Waduh, Nafi Mamat itu saleuem dari Papua. Subhanallah. Papua, Papua, saleuem dari Papua. Kru semangat. Dan mandum. Jadi, hana peue lé lôn peugah, lôn eu-eu droe mantong. Ha, nyan lôn eu-eu droe mantong syedara-syedara lôn. Jadi ureuëng-ureuëng nyang pengkhianat cit ka meuri dari su. Nyan bék lé neupeurumeuen, tapi bék neumeupaké sabe lôn peugah. Bék lé saléng caci maki, neumeugot-meugot. Meunyoe na syedara-syedara tanyoe nyang leumah göt, neucok nyang göt, nyang brok bék neucok. Nyan syedara-syedara lôn nyang harôh neupahami sabe-sabe. Jadi bék tameupaké lé, nyan lagée na ureuëng jak ziarah lam kubu pahlawan Aceh, mantan panglima, bék neuhina. Hai neujak droeneuh, berarti bah ijak gob. Nyan igob nyang jeuet cara nyang lagée nyan. Ha, kiban teupeugah mungken nyan éh na mampu. Ha, kareuna nyang toe keunan daerah nyan ék geujak, geupeugoe até ureuëng laén deungon ka geujak gobnyan. Oh, na niet gobnyan, taseurah bak Allah. Bék taniet, bék tatamong lam até gob. Bék tatamong lam niet gob, syedara lôn. Ha? Jadi ureuëng nyan lagée mampu ka geupeubuet, na nyang peubuet geupeugot pernyataan lewat video. Nyan gobnyan ka na keubeuranian. Nyan na saboh channel hana meucéh lôn seubut ka geupeugah, nyoe aksi tanggal 26 tabi dukungan maksimal, ka lheueh geupeugah. Nyan mampu nyang lagée nyan, geuhimbau lagée nyan. Na mampu geupeuleumah geujak bak ziarah, umpama jih mungken ék geujak bak ziarah Panglima Daud, apa kheun, Ishak Daud, singoh akan geumeulangkah geujak bak kuburan panglima nyang laén. Nyan pih gobnyan peue keu na péng hana péng hana tateupeue. Nyang peunteng geutanyoe kon hana tajok péng lé tanyoe. Oh, pat geucok gobnyan, bah geucok geukeudeh. Bék takaji, peue na gak lakée péng bak geutanyoe. Ha, nyan kira-kira lagée nyan cara beupike. Nyoe kon beungéh, nyoe kon beungéh. Kon berarti, oh, hana lôn dukung nyang laén dukung nyoe. Hana, mandum lôn dukung asai untuk nyang göt, asai nyang jroh, lagée mampu droe. Sabe lôn peugah. Nyan syedara. Nyan syedara-syedara lôn. Abi Rusli ka kirim jempol. War dari Aceh Selatan, ha, mandum wilayah ka na. Nyoe di Aceh, wilayah Aceh mandum. Jajaran Aceh Selatan, Aceh Tenggara, Aceh Takengon, Meunan Beriah dan seterusnya, mandum syedara tanyoe. Sinabang, Sabang, mandum syedara tanyoe. Meu'ah meunyoe na kota-kota nyang hana lôn sebut, umpama jih Lhokseumawe, hana lôn sebut, hana sempat lôn sebut Pasè. Berarti meunyoe ka lôn jamak mandum lintas barat, lintas timu, berarti mandum na inan. Hana lôn sempat buet Pidie Jaya, berarti meunyoe ka lôn sebut nyan, bék neucok nyang poin-poin nyang kira-kira nyang hana peureulée. Nyang maksud tanyoe nyoe lôn manusia, lôn kon ureuëng carông. Kadang-kadang karena cepat that lôn peugah haba nyoe, ulée lôn kadang-kadang na cit seuuem siangén sebagai manusia, su nyang harôh lôn teubiet nyoe teubiet nyang laén. Seharôh nyoe lôn sebut droe cit hana lé sebut droe. Nyan bék na cok nyang hal lagée nyan. Ha, neucok nyang göt dari haba lôn. Nyang ka neuék neureukam nyang göt nyan neucok, nyang hana göt neupeuoh aju keudeh. Nyan mungken su dari emosional lôn. Sabe lôn peugah lôn kon ureuëng carông, lôn kon ureuëng hebat. Lôn hanya ingin fokus terhadap kondisi Aceh nyang ka kacau balau, nyang ka hancô lé karena dipeuhancô oleh awaknyan. Nyan tapeugah nyoe. Maka jih lôn himbau kepada syedara lôn nyang na KPA, lôn hana beungéh keu droeneuh. Tapi nyang beungéh lôn adalah GAM jak gantoe deungon KPA. Kon jak droe, akhé jih droe sinan. Nyan nyang lôn beungéh, kon ateueh nan pribadi droe. Ha, bék salah. Tapi droe nyoe ék peungeut, ék sa-ie lam token. Ék sa-ie lam punggong. Nyan lôn peugoe droe, kon berarti beungéh keu droe. Oh, hana cocok haba lôn, jalan. Hana meudaleh. Jalan laju. Nyoe berarti droe hana lé neuikot amanah wali. Peue risiko hana ikot amanah wali? Nyan tanyong bak ulama. Keutika lheueh tameusumpah, ya, tamuek sumpah nyan, ya, takhianati daripada perjuangan mulia, aci tanyong bak ulama, bék lôn peugah. Nyan lôn ék, lôn yakini. Nyoe maté droe lagée maté cangguek. Ci tanyong bak ulama singoh. Ha? Nyan leubeh-leubeh kureueng. Meunyoe salah lôn, lôn lakée meu'ah. Tapi lôn yakin, kareuna lôn na cit lôn meurunoe, na lôn deungoe dari nasihat-nasihat ulama. Na tateupeue-teupeue bacut sapo. Nyan maté lagée maté cangguek. Maka jih uroe nyoe droe-droe nyoe nyang jak u Banda Aceh bak tanggai 26. Ha? 26 buleuen. Até beutôi ikhlas untuk tapeuseulamat bansa, selamat tauhid, beutôi-beutôi droeneuh ikhlas karena Allah lillahi taala. Meunyoe maté droeneuh bak jalan nyan, droeneuh saban lagée maté syahid nyang ka geupeuleumah oleh para syuhada nyang ka-ka. Nyan ingat syedara selalu. Hana peue khawatir. Tanyong bak ulama nyang toe-toe gampông, tanyong. Jadi bék jak goyang karakter bansa Aceh, bék jak goyang oleh pihak soe mantong. Jroh Ardi dan Said Maulana. Ha, subhanallah. Amin Muhammad sedang menonton. Jadi, mandum kru seumangat keu droeneuh. Mandum, saleuem Pijai. Ha, dari Pijai, mandum kabupaten kota. Ka lheueh na mandum. Ka lheueh meuribée telepon lôn nyoe. Tapi hana peue khawatir. Bék jak tanyong nyan hana péng, pane ék jalan nyan. Ha, nyan peugah haba rayeuk that mantong teungku nyan. Nyan bék na deungoe haba nyan, kon ata lôn nyoe, ata droe. Meunyoe ikheun keu lôn, pasti ikheun keu droeneuh. Nyan saban ikheun keudroe, kon ikheun keu lôn nyan, ikheun keudroe ipeuleumôh droeneuh. Maka jih bèk neudukong haba leumoh nyan. Hana peue neubela cara laén, berarti nyan berarti nyang dikheun-kheun meunan nyan hana péng, hana mungken jalan. Meunyoe hana jalan, hana jak lé awak KPA, hana mungken jalan. Nyan ikalon gubunur aman kareuna KPA hana beudôh. Nyan imeukheun-kheun. Berarti uroe nyoe tapeuleumah, kon le KPA, le bansa Aceh. Le anggota GAM uroe nyoe di lapangan nyang hana peureumeun. Le tanyoe, taci buktikan inoe. Nyan jeuet takompetisi kheun. Ha, soe lheueh? Peue lheueh keu awaknyan beutôi Sinopha hai tapeutreun? Nyan cit kalon, hai tapeutreun Sinopha, nyan berarti ka lheueh keu pengkhianat. Nyan hai tapeutreun Wali, berarti ka lheueh keu pengkhianat. Nyan hai tapeutreun Muzakir Manaf, berarti ka lheueh keu pengkhianat. Ha? Lôn peugah syedara-syedara lôn mandum. Jadi uroe nyoe geutanyoe, nyoe tabuktikan, bèk lôn nyang buktikan sidroe, tabuktikan mandum. Dari Johor. Ha, dari Johor. Nyoe lôn meucampu-campu lôn peugah haba syedara, hana peue. Lôn sese lé keu droeneuh. Edi Junaidi. Bakat, subhanallah. Kru seumangat keu droeneuh. Nyoe na ureueng-ureueng nyang balah-balah SMA nyang hana mangat, ya, nyan ka jeuet neutanda, bèk neukheun, neutanda akun mantong. Nyan berarti ureueng-ureueng nyoe peureulèe na bri naseuhat, na pakat jeuet kupi bak meja, atau neutelepon neuteupeue ureueng nyan soe. Ha, jadi nyang bèk neupake. Ha, maka jih lôn bri kiban, lôn jok lôn telepon. Hanjeuet meunoe, hanjeuet meudeh, lôn jok cara meudeh lom. Lôn peugöt lom bak status ka telepon nyoe na peureulèe. Bèk, ha, meunyoe ka teunak, ka teunak lôn jih deungoe lé awak nyoe lôn peugah. Ha, meunyoe peureulèe bèk teumuléh inan, nyan tanda jih peue, akun ka hana jeulaih. Bèk teupeungaroh ureueng-ureueng lagèe nyan. Nyan ban, meunyoe jih beurani, meunyoe jih beutôi aneuk agam, jitelepon, jeuet lôn peudeungoe. Ha, jeuet lôn peudeungoe. Ha, jadi memang nyan bèk na deungoe syedara lôn. Oh, na ureueng nyang hana paih lagèe geutanyoe na sidroe dua droe, kareuna akibat peue lôn peugah, keucewa. Kareuna mungken ayah hana umpat kubu. Ha? Atau abang ikah hana umpat kubu. Jadi watèe tapeugah hai lagèe nyan keucewa na. Ha, tapi watèe ka meunan, geutanyoe tabri naseuhat. Ha, bèk tamupake, nyan sabe lôn peugah, nyan nyang bèk teujadi syedara-syedara lôn. Ha, jadi taanggap mantong ureueng nyoe mungken hana muphom. Nyan tapeuphom, tapi meunyoe neueu memang nyang ka sajan peungkhianat, nyan hana peue tacék-cék lé. Oh, nyan peue han maikheun jih lagèe nyan. Ha, nyan cit memang jih teungoh mangat na ibi-bi kupi peungkhianat. Ha, nyan hana peue, tapi bèk meukheun, bèk na gap. Ha, lôn kirém saleuem lom keu droe-droe mandum nyang ka lheueh neubi seumangat-seumangat nyang positif. Ha, baik nyang lewat video, baik nyang pernyataan-pernyataan lewat telepon dan seterusnya, neubeuntuk laju. Bèk neuyue beuntuk bak lôn, neubeuntuk keu droe maséng-maséng, per keucamatan, per kabupaten. Bèk na nyang tanyong, nyan Teungku, meunyoe hana keumando, teuk kiban hana ureueng jak. Meunyoe hana ureueng jak, berarti hana muphom peue nyang tapeugah nyoe. Nyoe kon lagèe pilkada. Bahwa na ureueng jok donatur, na ureueng péng, lôn ka lheueh lôn sumpah. Lôn hana. Ilôn lôn upaya lôn jak keudroe. Idroe meunan cit, upaya jak keudroe. Nyoe akan geugeurak até Allah keutika nyoe lillahi ta'ala. Beutôi-beutôi nyoe na tujuan ingin tapeuseulamat tanoh ié teuh. Nyang ka hanco leumbur, jipeuhanco lé awaknyan. Nyan. Nyoe inoe bèk lé lôn apa kheun, keucam lé awaknyan. Lôn peugah yue simbol jih awaknyan. Seumoga mungken meuhana lôn kheun-kheun lé ureueng nyan, mungken sadar singoh. Ha, jadi inoe video lôn nyang ka lheueh lôn kheun hana lôn tarek su. Nyoe ukeue hana lé lôn kheun-kheun keu awaknyan, ha, ka lôn kheun keu awaknyan. Berarti awaknyan payah peutreun. Awaknyan mungken nyan leumbut bahasa. Dianggap nyoe mungken bahasa nyang göt, bahasa nyang sopan. Hai tapeusopan seubeutôi jih ngon awak peungkhianat. Ha, keu hanjeuet tapeusopan, kana gara-gara awaknyan hanco teuh. Kiban tapeusopan, nyang lôn tamaksud tapeusopan keu seusama aneuk bansa nyang ka teujajah. Uroe nyoe, meunyoe keu peungkhianat, cit hanjeuet tapeusopan. Ha, cuma meunyoe neuhimbau untuk peusopan, neupeusopan ureueng droe mantong. Ka lôn sidroe bèk sopan hana peue. Ha, neupeusopan ureueng droe yoh na meudaleh. Nyang kira-kira peugah haba sopan, hai syedara, ka jeuet treun jeuet mungken lewat droeneuh. Ha, ilôn hanjeuet peusopan. Kana ureueng bèk tapeugah sopan, kreueh hai deungoe, apalagi sopan. Ha, nyoe lôn peugah bak droeneuh mandum syedara-syedara lôn. Abu Automat. Ha, subhanallah. Barat. Ya, subhanallah. Jadi, Radik Sport, Kurnia, Aceh tetap merdeka. Subhanallah. Iskandar, Ahmad Muklidar, Bang Pen, Fauzil Mubarak Munir. Jadi Muhammad Isan, kamoe na sajan Teungku. Wisku, oke. Peutreun Wali Nanggroe, payah teupah keudeh, ha, spanduk, ha. Ha, jadi, dan seterusnya jih. Ha, jadi hal-hal nyang mungkin hana lagée droeneuh seumiké, lôn lakée meuáh. Ha, inoe kamoe pike keu ureuëng-ureuëng nyang mantong saban pike. Karena lam peujuangan lagée nyan cit. Jadi ureuëng, nyan tanyong bak ureuëng-ureuëng tokoh 76, pakon lôn hei tokoh 76 tu. Nyoe keuh ureuëng nyang memang fokus dalam memberi penerangan-penerangan, meutamong konsep-konsep ideologi. Ha, nyan bak ureuëng-ureuëng tu. Ureuëng hana peureulée. Sang-sang Aceh ata awak nyoe beuduroe sagai. Sang-sang awak nyoe nyang muprang hebat that ka geucok awak nyoe. Hai, ka deh, ha, keu ka luwa, hai muprang, kon jak mita jabatan, hai teungku apa. Bék neupeugah keu lôn teungku apa. Geupeugah dia li muprang nyan untuk peudaulat bansa, untuk beumaruah bansa. Kon tajak cok jabatan keudroe lé nyan hana lé tapeureumeun keu aneuk bansa. Nyan kon lagée nyan. Ha, nyan meunan kira-kira syedara lôn. Jadi, lôn lanjut video-video keu bék lé lôn jak bahas teuntang awaknyan. Ha, ka lôn peugah awaknyan. Awaknyan berarti kan teupeue oleh ureuëng droeneuh. Dinoe nyang peureulée tabahas uroe nyoe, kiban cara koordinasi nyoe beubeutôi-beutôi beusolid. Ha, bék na saling dawa-meudawa watée tapeugah koordinasi. Bék meukheun-kheun, ka jih keu nyoe, bék meukheun-kheun. Nyang peunteng tujuan nyoe beutroh, cara neumita seujuta cara jeuet. Ha, ilôn, karena nyoe kon acara lôn, nyoe kon keupeuntengan lôn, keupeuntengan geutanyoe. Pike beusama-sama kiban nyang jroh. Ha, lôn peugah, kiban nyang jroh, nyan sabe pike. Ha, jadi, ka poh 9, ka sijeuem. Jadi, nyan keu lagée nyan. Jadi, dinoe bék lé lôn peugah keu awaknyan. Karena na cit nyang mohon, kadang sadar Teungku, bék that neukheun-kheun lé. Ha, kadang-kadang tu ipeugot saboh mupakat rayeuk cit. Hai, meunyoe mupakat rayeuk teubiet ilée dari partai nyang kheun droe panglima. Jeuet taduek mupakat rayeuk. Hai, meunyoe peugah mupakat rayeuk teubiet ilée dari KPA. Meunyoe peugah, jok keu ureuëng-ureuëng nyang siteungoh-siteungoh nyan ju. Ha? Meunyoe lagée agam siteungoh, inong siteungoh, jok keu awak nyan. Meunyoe nyang gam-gam beutôi, teubiet ilée. Teubiet lé. Meunan cit di partai jok keu awak-awak sipil nyang kon dari mat-mat seunjata nyang muprang hebat that. Jok keu awaknyan ilée. Ha, meunyoe nyan ditém peugah, jeuet, hana meudaleh. Itu kon tujuan untuk tamupoh-poh nyoe. Nyoe tujuan tapeugah lagée na meunan crah meunan beukah. Karena gob seungsara dum, TNA agam dan TNA inong seungsara. Huh? Tapi hana nyang gadée-gadée. Hah? Kon berarti awaknyan hana lé itu peue keuhandak peue nyang ka peulaku lé awak kah. Tapi awaknyan hana ijak jak meugadée-gadée lagée awak nyang ka peutamong-tamong keunan tu. Ha, hana lôn peugah lé trang, tu ka peugah meudeh. Meunyoe meurasa droe ureuëng peunah mat beudé hebat that, teubiet dari partai politik. Nyan kana rumoh hantu. Meunyoe peugah droe memang timbak luar biasa jitu, teubiet dari KPA. Nyan adalah rumoh hantu. Na trang. Ha, meunyoe memang ingin koordinir ateueh nama GAM, singoh kuacum jaroe, kuacum talak awaknyan. Ha, berarti nyoe keuh amanah Teungku Muhammad Hasan di Tiro harôh tapeukong ateueh rumoh nyang mulia. Ha, bék tacok, tatuka ngon rumoh hantu, tapeuhanco rumoh nyang mulia. Nyoe nyang hanjeuet kompromi ngon awaknyan. Kon lôn berarti, oh, meunyoe tapeugah leumoh-leumoh untuk akan dihôi deh. Hai, kon jak hôi untuk jak dukong partai. Hai, kon jak hôi untuk jak peuhappy ureuëng lam KPA padub-padub droe nyan. Meunyoe peureulée hôi, sampaikan secara tegas, lôn ateueh nama Muzakir Manaf akan lôn teubiet sebagai ketua KPA. Uroe nyoe keumbali keupada Panglima GAM lagée awai. Nyan lôn jak com jaroe jih bagah-bagah. Lôn jak com jaroe jih bagah-bagah aju. Bak talak lôn com. Meunyoe nyan dipeugah. Meunan cit. Malik Mahmud, wahai syedara-syedara lôn, lôn hana mampu uroe nyoe. Ha? Lôn pih hana paih nyoe, ka 15 thon ka. Cok di ureuëng droeneuh, peue neujok bak ulama, hana lé jak teunak-teunak awaknyan. Kujak laju bak Malik Mahmud, hai ureuëng syiek lôn droeneuh. Ha? Apapun droeneuh ka salah, teutap bansa akan geupeumeu'ah. Ha? Tapi bék neupeugot salah, salah ya teuh, salah, neupeugot salah, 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 sampai sepanjang donya. Ha? Nyoe nyang bék, nyoe nyang kamoe beungéh, nyoe nyang bansa uroe nyoe ka meungamuk. Ha? Nyoe nyang akibat bansa inoe ka meungamuk. Syedara-syedara lôn mandum. Jadi bék berarti dianggap geutanyoe benci. Sabe kata-kata lôn peusan, kamoe hana benci, geutanyoe hana benci, kon bak na keubencian, kon. Ha? Peuduek teumpat lagée teumpat droe. Ha? Bék duek bak teumpat kon teumpat droe. Ha? Bék tajak cok panglima nyang paleng diseugan donya, tacok panglima Pramuka. Tapeuhina droe teuh. Nyan lôn bela gata seperti jih. Kon kana lôn benci keu gata. Nyan meunyoe tapeugah haba nyang peutrang. Hah? Iban hana iteupeue tujuan geutanyoe kiban. Ha, ban. Jadi arti jih uroe nyoe bansa akan geupeumeu'ah keutika beutôi gentleman lakée meu'ah. Tapi deungon catatan, bék jak peurayeuk lé partai. Oleh droe kheueh, ipeurayeuk rakyat bah ipeurayeuk. Dan bék jak peurayeuk lé KPA, bah ipeurayeuk lé ureuëng laén. Saja nyang siteungoh-siteungoh, lagée bencong, siteungoh agam, siteungoh inong. Bah imat awaknyan. Meunyoe tanyoe nyang muprang hebat that, nyang tapeugah panglima luar biasa, tiek KPA. Rusak nan-nan GAM laén gara-gara KPA. Oh, na gob bak MoU Helsinki, na nama jih harus pembauran terhadap masyarakat dan seterusnya. Hah? Kon deungon konsep lagée nyan. Kon meunan konsep jih. Nyoe tapeugét KPA, berarti padub na anggota GAM mandum, ha? Tamong keunan mandum. Tamong keunan mandum, tapi deungon fungsi kontrol. Kon jak peugét KPA untuk ka lindungi partai. Kon ka peugét KPA lindungi ureuëng padub droe. Nyang laén deuek ureuëng-ureuëng KPA hana seunang mandum. Nyoe nyang lôn maksud tajak peuhanco droe keudroe. Ya, syedara-syedara lôn, lôn lakée meu'ah. Nyoe kadang-kadang lôn watée lôn peugah meunan, hanjeuet lôn peugah peulan. Hah? Hanjeuet lôn peugah peulan. Tapeugah kreueh mantong hana sadar-sadar. Padub na ka video lôn ka lôn peugah, hana sadar. Itelepon ureuëng laén, di ureuëng laén itelepon. Hah? Itelepon ureuëng laén, "Oh, bék that neuteunak-teunak. Mungken awaknyan sadar, Teungku." Hah? Lôn hana kuteunak. Kupeugah ateueh beutôi. Meunyoe hana menjalankan ideologi Aceh Merdeka dan meulanggai pada sumpah, nyan geukheun pengkhianat. Nyan kon teunak. Hana peugah apa ma, hana. Hana lôn peugah meunan. Lôn peugah lagée na. Ha, kan neukheun nan ureuëng, hai, kuak kheun nan ureuëng laén teuma nyang hana urosan sinan. Ha, oh, nyoe cit Teungku. Nya, nyan ban Teungku watée kai komunikasi nyoe, maka jih lôn siap diskusi. Lôn siap berseminar. Lôn siap. Ha, ateueh peue nyang lôn peugah haba nyoe lôn siap lôn tanggung jaweueb. Kon hana siap. Karena lôn na di dalam nyan, karena lôn bergerak di dalam nyan, karena lôn teupeue urosan nyan mandum. Pakon jeuet keumeunoe, pakon jeuet keumudeh, kamoe ka lheueh mupreh dari Australia ka lôn peugah, 2008 ka lheueh kamoe jak secara tanyong bak Muzakir Manaf, na lôn jak, tanyong bak Burada, tanyong bak Darwis Jeunieb, na lôn jak. Ci tanyong, meunyoe hana cok Al-Quran meusumpah. Nyoe hana jak peugah nyan. Kon jak meukarang-karang. Ha, nyan beuneudeungoe syedara salon nyoe. Kon jak karang nyoe. Ka lheueh lôn peugah. Meunyoe ipeugah hana peugah keu nyoe lagée nyan. Hana meunoe, hana kukreueh-kreueh lagée nyoe. Kupeugah leumbut. Hana ék pajoh. Ban ka tapeugah kreueh, yue telepon ureuëng laén, bak ureuëng laén telepon. Neupeugah bék yue that teunak-teunak lôn. Ha? Meunyoe jih tabeudôh, kiban cara nyang göt, tapike bansa Aceh, kana ukeue meunoe, taukeue meudeh, hai, nyan janji sot, hana jak deungoe nyan. Hana jak deungoe lé nyan, rakyat Aceh hana peue jak bah hikayat jam uleue nyan. Ha? Ha, oh, tapiléh po nyoe meuhan, tapiléh, hana jak peugah-peugah piléh droe tanyoe. Ha? Hana jak peugah piléh-piléh lé po nyoe. Beupanyang janggot jeuet, asai ka duek keunan ka jeuet keu hantu. Nyan lôn peugah, asai hana ijalankan deungon konsep peue nyang ka lheueh sampaikan oleh amanah Teungku Muhammad Asyraf, beupanyang janggot, apalagi kon ureuëng nyang panyang janggot. Ha? Beupanyang janggot jeuet. Ha? Akan rhot lam rumoh hantu. Ha? Rumoh hantu kan teungoh keudroe. Mungken kujelaskan. Tapi ketika memang sistem yang dijalankan lagée karakter, lagée memang keinginan bansa Aceh berdasarkan, ha, lagée nenek moyang tanyoe, indatu tanyoe pelaku Aceh nyang jeuet keu Aceh masa keujayaan. Meunyoe lagée nyan geupeulaku secara independen, berarti hukum Al-Quran dan Hadis, kon berarti tanyoe meuseujih hanjeuet pisah Indonesia, tapi jalankan hukum. Jalankan hukum berdasarkan hukum yang diinginkan oleh bangsa Aceh. Karakter bangsa Aceh adalah Islami, berakidah. Ha? Jadi, meunyoe ka dijalankan dengan aturan hukum laén nyang hana tegas, hana keadilan, han geuteurimong ureuëng Aceh. Ha? Nyoe maka jih na pihak peugah, lôn hana lôn campur keunan. Nyang teuka salah lôn peugah lôn. Jadi pada inti jih hana lôn bahas paling luwah. Nyang peureulée lôn peugah uroe nyoe, lôn lakée meu'ah meunyoe na salah bacut-bacut lôn peugah. Ha? Nyang peureulée tapeugah tanggai 26 buleuen 3 2021, u mandum aneuk bansa, wahai para ulama. Jajaran ulama, teungku-teungku dayah, lôn lakée meu'ah. Bék sampai nyoe teuntang bansa droeneuh geutanyoe seungab. Seumeuntara na kasus bansa laén meucukéh bacut sagai. Garang-garang that ka lagée singa hana teupeue. Hah? Uroe nyoe, nyoe bansa teuh teumpat droeneuh duek. Tanoh ié droeneuh teumpat neuduek, nyoe pat leubeh jahat ka ipeulaku di Aceh. Nyan neubeudôh ureuëng droeneuh hai para teungku-teungku dayah. Hana lomba nama, nama ini, nama itu. Ateueh nama teungku-teungku dayah Aceh. Beudôh mandum, meusapat droe. Dan santri-santri nyang lôn gaséh dan sayang. Meunan cit, wahai aneuëk-aneuëk mahasiswa, ureuëng droe bék sampai dikheun oleh mahasiswa di nanggroe laén, di daerah laén, ureuëng droe kon lé mahasiswa nyang dithèe, bahasa Aceh nyang sangat kritis, mahasiswa dari Aceh sangat kritis. Igob laén dari jameun-jameun dicok peudoman di Aceh. Mahasiswa Aceh. Uroe nyoe deumeudôh droeneuh adoe-adoe lôn, aneuëk-aneuëk lôn sebagai mahasiswa. Hai tokoh-tokoh akademisi, baik nyang dosen dan dekan dan seluruh jih, neumeusaboh. Uroe nyoe tapeuseulamat bansa ateueh uroe nyoe. Ateueh nan bansa Aceh, kon tajak muprang, hana peue teumakot lom ureuëng akademisi, sejauh hana meulanggar huköm, sejauh droe hana tapeugot keunaran, sejauh droe hana tapeugot kekerasan-kekerasan, hana peukuatir people power nyoe dilindungi oleh huköm-huköm internasional. Ha? Sejauh nyang tapeugot, nyang tatuntut nyoe adalah untuk keadilan, untuk kesejahteraan bansa teuh. Keupeue negara? Ketika negara na, ketika pemerintahnya, tapi hana ipike untuk kepentingan rakyat, hana ipike untuk kepentingan bansa, berarti hana penting na pemerintah di sinan. Nyan secara hukum. Memang na undang-undang. Ha, ilôn baca undang-undang nyang, undang-undang nyan deungon. Ha, neubaca keudroe, diatur oleh pasal-pasal itu. Berarti hana melanggar hukum. Nyang bék geutanyoe lôn peugah, geutanyoe meulawan konstitusi. Miseujih meulawan konstitusi polisi. Dijaga keamanan tanyoe, tapi geutanyoe talawan. Nyan ka dianggap melanggar. Oh, talawan TNI. TNI menjaga keamanan dengan peue mantong ateueh SOP yang diperintahkan oleh jajaran TNI. Tajak lawan di nyan melanggar. Nyan menurut hukum Indonesia, melanggar. Geutanyoe bék tapeulaku hal-hal lagée nyan. Geutanyoe tapeugot, tafokus, tatuntut bak peutinggi tanyoe nyang hana dijalankan lagée amanah. Tanyoe tatuntut bak pemerintah nyang hana dijalankan lagée amanah. Nyoe nyang peureulée tatuntut tanyoe. Jadi hana urusan pelanggaran hukum. Hana peue khawatir. Oh, enteuk hana ibi izin. Hana ibi izin droe tajak. Asai na pemberitahuan. Lôn akan lôn bi, lôn lakée pemberitahuan bak polisi. Peue keu bak Polda, peue keu bak Polres, lôn akan lôn jak. Nyoe enteuk akan tajak bersama-sama. Tapeugah, peue tujuan nyoe tapeugah. Kamoe malakée tanggung jaweueb. Hana masalah. Asai bék tapeugah kamoe mak muprang, kamoe mak teut nyoe mak. Nyan hanjeuet, syedara. Ketika tateut hana tapeugah, nyan idrop. Nyan memang ka melanggar hukum. Ha, jadi meunyoe tingkat droe tatuntut hak droe, hana keadilan, ta Aceh nyoe di bawah garis kemiskinan, ha, hana meujalan konsep nyang seusunggoh jih, rakyat inoe hana lapangan kerja, rumoh rakyat hana tersedia, ureuëng-ureuëng gasien tu hana saboh sistem yang mengikat, memikirkan terhadap nasib rakyat, nyan berarti pemerintah nyan gohlom jeuet taanggap pemerintah untuk kepentingan rakyat. Berarti nyan pemerintah yang hana mampu atau hana pike terhadap kepentingan rakyat. Peutreun, wajéb peutreun. Nyoe ureuëng peutreun, si Nova takeuneuk buktikan, tapeutreun bukan. Baru kali ka tacuba giring mandum dihadang oleh partai politik, oleh DPA, DPRA, dihadang. Oh, lheueh nyan ka hana masalah lé, ka ini, ka itu, ka seulamat lom si Nova. Meunan cit awak KPA peugah akan tagerak, ka hana jalankan. Akhé jih geutanyoe bak tapreh-preh awaknyan, sapeue hana jalan lé tanyoe. Maka jih uroe tacok sikap. Bak 2021 tanggal 26 buleuen cok sikap oleh rakyat. Hana lé preh-preh awaknyan. Oh, dijak awaknyan meusigoe nyoe, alhamdulillah, nyang bék mupake-mupake. Bék eunteuk bai jak syedara droe dari KPA, hai kah awak KPA, hanjeuet. Walaupun awak KPA nyan, nyan adalah GAM, tapi gobnyan hana geuteupeue, hana geuteupeue droe geuh. Ha, jadi bék takheun-kheun nyan. Ban nyan, ka sadar. Jangan takheun. Lam até takheun. Bék takheun, kah ka sadar ya. Bék kheun. Bék kheun. Karena di ureuëng nyan beutôi-beutôi kan geran serba salah. Ha, ka serba salah. Bak pike-pike panglima. Ha? Akhé jih peue nyang kheun panglima? Rakyat yue pajoh panglima, pajoh laju. Uet laju. Ha, nyan ban karakter. Cit ka meuri, nyan cit ka geupeuleumah lé Allah. Toh nyang keulompok memang dasar, kon dasar peujuang, cit ka na inan. Ha? Cit ka meuri. Cit ka meuri, geupeumeri lé Allah, geupeunata Allah. Nyoe keuh ureuëng-ureuëng nyang peuhanco geurakan Aceh Merdeka. Nyoe beuteupeue oleh droeneuh. Nyoe, karena geutanyoe han ék takontrol. Wali ka tuha, wali ka uzor, wali ka kureueng sehat dan seterusnya, kemudian dicok manfaat oleh awaknyan. Nyoe keuh nyang teujadi pengkhianatan, syedara selalu. Nyoe nyang buat droe seudeh. Weueh that keu aneuk bansa. Para panglima syahid bak geupeutheun perjuangan nyang mulia. Geutinggai aneuk, geutinggai peurumoh, geutinggai mandum keuseunangan udeb nyang na di dunia. Geusiapkan droe lagée geumeusumpah, badan, tuboh, hareuta, nyawöng geukurbankan deumi geutitip idulungi keupada aneuk bansa. Tapi dicok lé awaknyan uroe nyoe. Huh? Dijak khianati, na sakét. Na sakét nyan. Hah? Peu keuh disengaja hana disengaja, terserah. Tanyong bak awaknyan. Bèk na tanyong bak lôn. Tapi keunyataan nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe, uroe nyoe hana lé lagèe geurakan nyang geuharapkan oleh para syuhada. Maka uroe nyoe nyang jeuet tapeulaku, kumpôi droe sibagai bansa, sibagai rakyat, tajak tuntut bak awaknyan. Jadi bèk tatuntut bak ureueng nyang kon hak. Tatuntut bak ureueng nyang hak. Nyan sabe-sabe lôn peugah, syedara-syedara lôn. Lôn lakèe meu'ah, su lôn hana mandum beutôi. Nyang beutôi neucok. Tapi teutap nyoe nyang takeuneuk peugöt reuncana nyoe, insya Allah lôn yakin nyoe beutôi. Insya Allah, ha? Keutika na nyang sah tameudoa bak Allah geupeuamphon. Tapi niet nyoe beutôi, tapeuseulamat bansa, ha? Tapeuseulamat tanoh ié, tapeuseulamat bahasa, tapeuseulamat ideologi nyang ka geutitép oleh indatu tu. Nyoe adalah mulia, maté syahid, syedara-syedara lôn hana peue neukhawatir. Nyoe syedara-syedara lôn, nyoe nyang peureulèe lôn sampaikan bak droe mandum. Saleuem-saleuem keu mandum aneuk bansa. Saleuem-saleuem peumulia keudroe. Kru seumangat. Rahmat meutuwah. Subhanallah. Jadi, peue nyang hana lôn teruskan bacaan droeneuh, seumoga droe bèk salah neuseumike. Nyang tapike nyoe adalah keupeuntengan peue nyang teujadi uroe nyoe di Aceh. Nyoe di Aceh beusungguh-sungguh. Ka 15 thon rakyat seumaken meunderita. Uroe nyan memang beutôi lagèe ureueng syedara droe peugah, hai nyan kon GAM jameun nyang mat jeuet keu gubunur, bupati GAM, mandum GAM. Bèk neupeusalah gob. Memang hana tapeusalah gob. Soe nyang peusalah gob? Hana tapeusalah gob uroe nyoe. Nyang tapeusalah keu ureueng-ureueng nyan ka meujalankan konsep, kon lé konsep Aceh, kon lé konsep self government. Ha? Kon lé.